Noswaith dda o Faes y Talbot Athletic, lle mae'r rhywuniad yn awyddus iawn I waredu'r swyn sydd wedi bod dros y tîm. 6 gêm ond 6 gêm heb fuddugoliaeth am y tacyn caled o'i blaenau heno wrth I Pontypool ei herio. Pwy felly fydd yn cynhyrchu'r hyd a lledrith? Mae Pontypool wedi ffrwydro ar lwyfan Super Rygbi Cymru. Da'n lwytho fel Han yn Globetrotters a mod i'n neud cais arall. Marcus Jones yn dod I Pontypool ar y blaen. A'r bachwr am groesi unwaith yn rhagor. Dymffyd I Roderick un arall yn rhyddhau Frankie Jones. Am fuddugoliaeth I Aberafon. Y dewiniad sy'n dathlu. Ie, dyna hanes y tîm a dyma sut mae'r tabl yn edrych. Cofiwch bod y 6 ucha yn mynd yn syth I rownd gog yn derfynol, tra bydd y 4 isa yn mynd mewn I rownd ar gyfle. Ar ôl canlyniadau'r penwythnos, mae Pontypool yn eistedd yn saff erbyn hyn yn 5 Os yw Aberafon yn ennill heno, bydden nhw yn codi i'r 6ed safle, a mae'n gwell safle I osgoi y gemau ail gyfle. Mae'r rhywuniad mewn ras am y 6ed safle gyda RYGBI BYW Cymru, Pen-y-bont a Cwins Caerfyrddin. Noswaith dda, rwy'n ni wrth ein boddi yn yr haul yma ar Faes y Talbot Athletic. Yn wedig gan ystyried y tro diwetha o'n I yma, cafodd y gêm ei gohirio oherwydd y glaw. Oedd e'n ddigon heriol I ni'n cyflwyno, fwy heriol I ti, Lloyd o chwarae. Oedd yn ofnadwy, lot well heddiw. Nawn ni droi'n sylw at y gêm yn y man, ond mae'n rhai dechrau Ciaranhadu gyda'r fuddugoliaeth wych na i'r gwylch yn erbyn y Scarlet mewn gêm gwpan, a chi mewn i'r cwarteri, Di Sadwn yn erbyn Leon. Siawns gwirioneddol o fynd yn bell. Bendant, mae'n amser gyffroes I fod yn rhan o'r grŵp, yn ywedig beth sy'n dod lan yn y cwpl o wythnosau nesaf yma. So, mae digon o hyder yn y grŵp ar y funud, ar ôl canlyniad wythnos diwetha, ni jyst gwybod mlaen at y penwythnos. Ie, ennill penwythnos yma, chi naill ai gatra yn erbyn Racing, oedd I catra yn erbyn Connect. Wyt ti'n mynd I fod yn holliach am yr wythnosau nesaf? Ti'n holliach am penwythnos yma? Ydw, fi yn barod I wario ar penwythnos, so byddai'n gret I fod mas. Rai, gobeithio gweld ti yn y gêm enni. Rai, at gêm hyn o de, Aberafon yn erbyn Pŵla, Lloyd fel rhywun sy'n, wel, ti wedi chwarae I Pŵla yn gynt yn y bencampwriaeth. Ti wedi chwarae yn erbyn y ddau dîm. Be all y gwylwyr disgwyl? Fi'n meddwl gêm llawn hwyl fi'n meddwl, y 2 dîm yn trio lledu'r pêl. Fi'n gwybod yn traddodiadol mae Pontypool yn cael ei adnabod fel tîm sy'n mynd trwy'r blaenwyr lot, ond yn wedig tymor yma, mae Tom Hancock yn dod mewn wedi newid hwnna I gyd, a fel cyn maswr mae fe'n hoffi lledu'r pêl, a yn sicr mae Aberafon wastad di chwarae'r brand na o rygbi, felly edrych ymlaen I weld yna heno gyda'r amodau perffaith. A mae gemau'n llaw gyda Aberafon wrth edrych ar y tabl a'r gemau sy'n weddill. Fel, mae cyfle gyda nhw I gyrraedd y 6 a os ydy y triffwyn sydd yn ddi ar y funud? Ie, fi'n credu bendant bydd rwy'n siarad beth I ni. Sa'n credu bod rwy'n ennill ers mis Ragfyr, felly byddai'n bwysig iawn I nhw cael cwpl o canlyniadau yn dod at beth sydd I ddod o diwedd y tymor, ond ar y ffordd mae'r gyngrair yn redeg nawr, mae'n eitha unigryw a mae pob gêm yn meddwl rhywbeth i'r tîm. Ie, chwalu Abertawe wnaethon nhw nôl y mis Rhagfyr, heb ennill ers ni, ond dyma'r tabl I chi nawr yn seiliedig ar y 5 gêm diwetha. Fydd Jason Hyatt ddim yn eistedd gyfforddus yn edrych ar y graffeg yma. Ni wedi canolbwyntio ar y 5 gêm diwetha, a maen nhw wedi colli'r 6 gêm ola, heb ennill gêm gyngrair fel wedodd Ciaran ers 2024. Mae pethau'n iachach o ran Pontypool. Maen nhw wedi ennill 2 o'i 5 gêm diwetha oedd Tam Hancock yn siomedig bod nhw ddim wedi ennill gyda mantis o 15 pwynt neu fwy wythnos diwetha'r cyfle ganddyn nhw. Ond nôl at tîm hyn o nawr. Dyma'r 15 cyntaf mae Hyatt wedi dewis. 7 newid y tîm, nath golli o 5 pwynt I lan yn ddefri. Charlie Thomas sydd yn y crys rhif 10 I geithio lliwio'r chwarae. Cadwch lygad ar y gŵr yma, Corey Lewis Jenkins sydd yn gysylltiedig gyda Academi'r Gweilch. Prif sgoriwr y dywiniad eleni gyda 12 cais. Ac un sydd yn gwneud y cam I fyny I chwarae'r gweilch y tymor yma hefyd yw blaen ysgellwr y tîm heno. Rhys Thomas a mae Lloyd Lewis nawr ymysg y chwaraewyr mas ar y cae. Diolch yn fawr, Lauren. Dwi'n mad a prif hyfforddwr Aberafon, Jason Hyatt, wrth gwrs. Jason, it hasn't been the start to 2025 you would have hoped. How do you reflect on the last 4 months?
Everything here at the moment is we rebuilt the squad at the start of the season, and I'm really happy with the way the squad's coming on. We're playing some great rugby. Yes, we will want more wins, but it's all part of the learning process. You know, we're playing some great rugby. We've got a great bunch of guys here, and they're working really hard to improve week on week. Can't ask for more than that. Yeah, exactly. And I do really appreciate the brand of rugby you play as a winger. It is class to see you chuck the ball about. 3 games in 9 days now. How important is it for you as a squad to finish the season on a high? Really important. We go into a really busy period now. We've got, as you said, 3 games in 9 days. Obviously, starting tonight with Pontypool. We've worked exceptionally hard. We took a little bit of a break from normal rugby duty, and we worked really hard on our strength and conditioning. That's been going on for probably 4 weeks. So we like to think we're in good condition going into that. So really important. And obviously the playoff is always at the back of our minds. So that's something we've been looking forward to. And the higher in the league we finish, we got a better chance of a draw. So it's really important. Yeah, it's definitely all to play for. And finally, before I let you go, Jason, thank you for your company. As a head coach, what's it like? Is there pressure to be that person who has to find the answers, maybe in the more difficult spells? I think I got great support at home, right? And one thing I should say, I got to wish my father-in-law all the best. He's in hospital at the moment and he's having a tough time. And also I got to wish my 7-year-old niece, beautiful Evie, happy birthday. It's her 7th birthday today, so happy birthday, Evie. So I'm lucky. I've got a great coaching group around me. I've got a great bunch of players. Yes, there's pressures with head coach. It's always nice when we win, but at the same time, you've got to take it on the chin when you lose as well. So I'm very fortunate. I've got a good bunch of guys around me to share the responsibility, and that's worth its weight in gold. Yeah, mate, all the best for the family, all the best for the rest of the season. Thank you. Diolch yn fawr. Pob lwc. Reit, fi'n mynd I trio ffeindio Gwilym Evans. Dyma fe. Gwilym, ti iawn, boi? Hey, diolch am ymuno. Sut ti'n edrych mlaen at y gêm yma heno? Ie, mae tywydd yn bendigedig, felly fi'n edrych ymlaen. Gweithio lot o redeg mas na, a lot o pêl yn dwylo. Reit, mae brwydr mawr yn y reng ôl heddiw ma. Ti a Scott Matthews yn mynd ben. Chi'n chwaraewyr tebyg, pwerus, cryf dros y bêl. Sut ti'n mynd at y brwydr yna heddiw? Ie, mae'n chwaraewr sydd wedi bod yn gwneud perfformio lefel uchel am blynyddoedd, felly mae'n hoffi mynd dros y bil, a mae'r tîm I gyd yn really sharp dros y bil, felly mae'n rhaid I fod yna'n gynnar a neud siŵr bod ni'n ennill y pêl nôl, felly mae olwyr ni'n gallu chwarae o gwmpas bach. Mor syml â ni, diolch yn fawr I ti. Reit just draw at Ellis Hogan y mewnwr nawr. Ellis, diolch am ymuno da fi, boi. Reit ti wedi chwarae Pontypool yn barod eleni, colli yn anffodus, ond siŵr o fod nes I ddysgu rhywbeth o'r gêm na. Be sy angen newid heddi? Fi'n credu o'n i'n sgori ceisio, o'n i'n ildio ceisio yn syth ar ôl ni. Mae'n rhaid I ni fod yn dyn, mae'n rhaid I cadw'r bel yn dyn yn ywedig ar ôl sgori. Ond fi'n credu fel Pontypool fel tîm, maen nhw'n lwc o warioff naw, maen nhw'n lwc o cadw'r bel yn y blaenwyr. So fel amddiffyn, ni'n gorfod cael aros yn dyn, a ni'n gorfod amddiffyn y rownd y rucks na I gyd. Gwych, pob lwc I ti Ellis. Diolch am ymuno da fi. Tra boi, ddod i'r studio. Wel, sgwlwch yr hon. Cael bran pleserus iawn yn gwylio o'i gardd, ond mae'n methu allan ar y burgers a'r chips, lai weithoch chi. Mae'n werth dod i'r maes I fwynhau y bwyd. Ond reit, ni eisoes wedi clywed wrth Gwilym Evans, a ni'n disgwyl ceir am brwydr gref rhwng fe yn y Crys Rhif 7 a'r bytholwyr Scott Matthews yn y Crys Rhif 8 I pwle. Yn union, mae'r reng ôl yn rhan bwysig o'r gêm na, o'r ffordd mae'r gêm yn cael ei ware, a Gwilym yn siarad y Lloyd, a beth I faint oedd y disgwyl mlaen at o hyn o, mae fe'n disgwyl fel chwaraewr sydd yn gryf yr ddoi ochr o'r pêl. Mae'n amddiffyn mewn troi pêl drosto, mae'n redeg llinellau pan maen nhw'n yn ymosodol, a mae'n disgwyl am chwaraewr sydd cael bach o profiad gyda Cymru dan 20, a falle bod e moyn bach fwy. Ie, mae fe wedi dechrau 13 gêm o'r bron i'r tîm cartre, ond be am Scott Matthews, Lloyd? O ti di roi syr yn y gêm i'r boi yma, rhai misoedd yn ôl, o'n nhw chwarae Abertawe, a dath i'r cae, oedd ar y fainc yn yr ail hanner. Ie, o'n I yn didiedd, fi'n ffrindiau mawr da Scott, ond oedd e'n heiddi ser yn y gêm. Dim ond 25 munud off y baint gathau, ond fel chi'n gallu gweld o'r clipio yma, mae mor dynisiol yn redeg, a edrych am dyn mor fawr, mae fe'n gyflym dros y 5 metr cyntaf, edrych ar y sgiliau fe fan hyn, oedd e'n heiddiannol iawn yn ser yn y gêm I fi. Rhywun arall oedd yn slenio gêm hynna, oedd Morgan Allen. Mae fe ddim yn chwarae heddiw I Pontypool, a ddech chi bendant dweud fe yw'r un o'r gorau yn y gyngroer yn cario'r bil, felly bydd nhw'n colli fe heno. Ie, profiad a pŵer gyda'r ddau, ond at yr olwyr arbenigedd chi. Corey Lewis Jenkins, be ni'n gallu disgwyl gan y gŵr yma, 21 oed?
Fel asgellwr fi'n rili edmygu y gwaith mae wedi wneud eleni. Mae'n bwy ifanc, ond mae'n amlwg yn llawn hyder. Gallu gweld o'r clipio yma fan hyn. A yn sicr, 12 o geisiau i Aberafon fe yw'r prif sgoriwr. A dyma beth mae'r gyngor yma yn bwriadu wneud efo. Datblygu'r genhedlaeth nesaf. O'r clipio yma, fel wedys i, mae bendant dyfodol disgled ar bwy yma. Mae'n gapten ar Academi'r Gwylch. Ti'n nabod e, Ciaran? Ti'n mynd lot o marfau gyda ni trwy gyda'r tymor. Mae'n crotsin y mewn, so mae'n gweithio'n galed pob dydd. Mae'n ein siŵr bod e'n gwella pob dydd, mae'n gofyn cwestiynau o chwaraewyr rownd i fe, so mae'n grep bod e'n cael y rediadau mae'n cael mas fan hyn. Right, ni wedi gweld 15 cyntaf sy'n cartre at yr ymwelwyr nawr felly, a dyma'r tîm mae Hancock wedi dewis. Pontypool wedi gwneud 6 newid i'r tîm, a dreichodd Abertawe nos Iau ddiwetha. Dim Sam Scarf heno, felly Connor Chapman sy'n dechrau fel bachwr i pwla. Mae Scott Matthews yn dechrau yn y rheng ôl, mae fe wedi bod, wel oedd e ar y fainc wythnos diwetha, a mae Morgan Lloyd nôl o'r dreigiau, mae'n gwisgo crys rhif y 9, ond mas yn y gêm yn erbyn Abertawe, Rodri Cole sy'n ar 20 o Gastell Nedd ar y fainc. A chofiwch, Rodri Cole yn newid hwyr wythnos diwetha, bydd rhaid iddo fe gael lift gyda'r gŵr yma, Tom Hancock, i drafod y tactegau. A ti wedi gofio o lift i unrhyw un heno? O, mae'n maic gyda ti. Na, dim lift i neb un, oedd eitha chill dyddi, oedd popeth yn fel ma fer y team sheet, pawb yn gwybod le maen nhw fod, so dim byd yn panics yn hwyr heddi na. Right, ni wedi eisoes wedi trafod y tactegau tîm gyda ti. Dwi eisiau dyfarn di ar y gyngrair, y fformat. Mae pawb dal yn y ras ar y funud. Mae fe'n neud yn gyffroes, fi'n credu i bob clwb yn y gystadleuaeth, bod dal dyn nhw rhywbeth i chwarae yn dal o tuag at diwedd y tymor. Mae yn bach yn odi feddwl gallu tîm sydd wedi gorffen yn 9fed, 10fed, benni lan gyda clws ar diwedd y tymor. Sa'n quite yn siŵr os fi'n cytuno gyda hwnna. Mae'n cadw chi eich traed o leia? Mae yn, a mae pob, just dim dead rubbers, mae pob gêm yn cyfri. Fi'n Aberafon hyn, fi'n siŵr bod nhw'n meddwl amdano gorffen yn chweched, fel bod nhw'n gallu gwneud yn siŵr bod nhw'n cael wythnos bant cyn y play-offs. Felly mae fe'n rhywbeth da, rhywbeth positif i wneud siŵr bod hyd yn oed yn mis Ebrill a mewn i Mai, mae pawb dal yn ysu ar gyfer chwarae cystadlu. Tom, wnaethoch chi curo Abertawe yn ddiweddar yn amlwg, yn y cyfweliad ar ôl nes ti'n mynegu bach o rwystredigaeth, beth sy'n angen newid heddi? Fi'n credu, o ran y rwystredigaeth y tro nawr, ni'n teimlo bod ni wedi colli taflu bant y 6 pwynt falle. O ran heddi, y neges clir i'r bechgyn cyn do mas yw pidwch becso amdano 5, 4, 6 pwynt, jyst triwch gael mas yna trial ennill. Anebygol yw e dawn ni'n bedwerydd, ond mae dal chawns mathemategol. Ni'n eitha sicr bod ni'n mynd i fod yn 5. Felly ni, mae fe jyst amdano cadw momentum i fynd, aros yn y ras fel petai, a mae unrhyw fath o fuddugoliaeth mynd i fod yn digon da i ni hyn. Os yna ni wedi siarad amdano, jyst neud siŵr bod ni'n ennill bach fel gêm gwpan traddodiadol. Tom, diolch yn fawr am dy amser. Mwynhau'r ymodau, mae'n noson berffaith mae heno ar gyfer gêm o rygbi. Y ddau yma eisiau bod mas ar y cae, ond gewn ni edrych nawr ar y tîm a'r boi sy'n chwarae, a mae'r hyneri yn mynd i fod yn allweddol, Ciaran, Morgan Lloyd nôl, a mae fe wedi perfformio, nid yn unig i Pontypool, ond yw'r dreigiau eleni. O'n i mae'n disgwyl yn dyngerus, pob tro wedi ware'r dreigiau a gallu gweld yn y sgori cais. Mae'n disgwyl fel chwaraewr sy'n gallu gwneud rhywbeth digwydd mas o ddim byd. Byddai bendant y chwaraewr, bydd Pontypool yn disgwyl ato heno i creu argraff ar y gêm. A mae Ciaran Meek yn rhan yn dywe o'r asgwr yn cefn o brofiad mae Tom wedi siarad amdano. Mae wedi bod yn Glynebwy, dod o Glynebwy i Pontypool, ond cyn ni oedd e'n Pontypool gyda fi pryd o'n i na, a mae fe'n chwaraewr solid, gyda'r profiad na, mae'n gwybod sut i reoli'r gêm, a mae fe a Hancock yn gweithio'n dda da'i gilydd, mae awydd dan nhw'n chwarae rygbi a mae nhw'n partneriaeth dda, felly fi'n meddwl mae Miki wedi syrenu yn enwedig y tymor yma a dangos beth mae wir yn gallu gwneud. A Ciaran, un sy'n ar y fainc heno ar ôl ennill seren y gêm wythnos diwetha, Rodri Cole, gath e ddim lot o rybyr cyn gêm wythnos diwetha. Sut fydd hynny yn newid y feddelbryd wythnos ma? Bach fwy amser y fe? Felly fydde bach fwy yn nyrfus heno cyn y gêm. So ti'n cael lot o amser i meddwl, mae'n gallu bod yn well. So ti'n gormeddwl y gêm, ti'n mynd mewn i'r gêm a ti'n jyst yn ware. Ond bydd nhw'n disgwyl ato fe at diwedd y gêm a i cloi y gêm am. Mae'r ffaith bod 2 fewn o'r profiadol gyda nhw yn mynd i fod yn help, fel ti'n gweld i'n mynd. Gyda'r mewnwyr? Wel na, gyda'r canlyniad. Falle mwy o ddemder os yna beth gyda pwla. Mae lle yng nghanol fi i Pontypool, felly fi wastad yn mynd i pundit heno, felly. Ond na, fi gwirioneddol meddwl Pontypool fydd yn mynd â hi. Mae nhw yn gryf, a nhw'n rhoi gêm agos iawn i Casnewydd wythnos o blaen, felly Pontypool. Right, wel, Lloyd Lewis a Owain Gwynedd sy'n gyda chi yn y Gymraeg heno, a Ciaran Hardy sy'n ymuno â Dave Rogers yn y Saesneg.
Helo a chroeso i Faes y Talbot Athletic, lle mae Aberafon yn gobeithio ennill ei gêm mewn llaw ar ben y bont a neidio fyny i'r 6 uchaf. Wneud hynna rhaid dod ar rhediad o 6 colled ynlynol i ben. Pen y bont oedd ei goledwytha nôl ar chwerfwr y cyntaf yn y cwpan. Ac yma gartra rhagfyr 11 yn y gyngrair. Tra bod Pontypool ddiogel yn y 5 safle wedi sicrhau lle nhw yn y 6 uchaf. A dyma'r tîm mae Jason Hyatt wedi gwneud 7 newid i'r 15 o gollod yn erbyn y porthmyn. Y caeth 3G wedi dangos ei hoedd ar amball i gorff. Yr anafiadau yn pentyrru. 17 i gyd yn absennol o hon. Felix Gilbert yn llenwi sgidiau mawr Scott Del Nevo yn safle'r cefnwr, efo Charlie Thomas yn cychwyn fel maswr. Y 5 newid arall i gyd yn y pac. Ac i Pontypool yr arwr lle o Scott Matthews yn ôl y tîm. Prif sgoriwr ceisia tymor hwn gyda 9 yn cymryd lle Morgan Allen. 2 chwaraewr tebyg o ran bod yn ddinistriol gyda Bale yn ei dwylo ac yn amddiffynol. Ciramig fydd yn gyrru'r tîm efo'i gêm gicio. Aberafon ready. Pontypool. Pontypool yn y di i ddechrau'r gêm. Yn y di, crysa glas. Aberafon wedi disgwyl a wedi dal hi. Yr hael wrth gwrs yn gostwng yn raddol i legada Pontypool yn yr hanner cyntaf yma. Mae'n go bosib. Aberafon yn defnydd hynna i fantais nhw. Cegos cynnar diangen. Cofio brwyo gan y dyfarnwr Adam Jones. Felly, cyfle cynnar i Charlie Thomas, sefyd droed chwyth i anelu at yr ystlys. Digon diogel. Alla sy'n ei gallu mentro rhyw fymryn y fwy o bosib. Ond mae Aberafon i fewn i hanner Pontypool am y tro cynta. Luke Davies sydd wedi cymryd lle Sol Hurley, y bachwr sydd efo'r bean i ddwylo. Ffeigiad i'r canner i tyblaen, ond cael ei chwipio allan. Dal pawb yn cysgu, defnyddio'r capdan Joe Gage. Sydd lawr y canol, wedi wynesu rhyw fymryn a wedi i'w cholli hi. Ras ar y llawr yn bwynt trafod yn gynnar a Aberafon yn colli honna wrth i ni weld. Morgan Lloyd. Edrych yn bach o wagler yr ochr agos yma. Dan Hill, sy'n gwisgo 5. Mae'n gyda ochr chwyth yma. Blaenwyr yn erbyn olwyr. Ian Jones di hwnnw. Nôl i'r capdan, Mike Herbert. A Pontypool o fewn. Hannah Dwsin cymal i fewn i'r 2 Ni drio mentro allan o'r drws cefn. Aberafon i fyny ddigon sydyn i gael hwnna'n glep. Dacl wedi gwblhau y bel ar blat i Lloyd. Eto, y ffigiad nôl tu fewn. Aberafon wedi ail sefydlu'r amddiffyn. Mae Lloyd yn mentro un, gwawn a channer bwlch. Dadlwytho i Scott Matthews. Bydd o'n brysur i siŵr yr wythwr. O Pooler ddim yn gwarchod y bel fel y dymuno nhw. Dyna chi lawiad i wynaf Joe Gage. Gage yn cwyno o'r i bai hwnna fwy na just pawen. A llaw agorad i fewn y fanna. Stay out now. Eto, Aberafon yn alos yn solad. Mae yna amball i wagle, amball i ginc yn yr llinell amddiffynol yna yn ymddangos. Eto Pooler yn dangos i pwyl. Scott Matthews yn trio taflu y taclwyr arno. Okay, off your feet now. Y diwyniaid yn trio gwrth y rycion fawr o look a mwy o sydyn. A Pooler nôl at i 10 i hunain. The ball's here, boys. Let's go inside. Matthews, naw cais fydd i sôn. Morgan Allen yn llall. Mae gwchynnodd yn 8. Dros y penwythnos ar 9 hefyd. Prif sgorwyr y clwb am y tymor. Hwna wedi cael ei gymryd dda gan Felix Gilbert. Gynto o Brifysgol Gaerdydd sy'n cofio'n gywir. Ond mae yna ddynion y sbar ochr agosa, ffeigiad gan Ellis Hogan. Fydda rwan i Aberafon yn yr heilwen yn y tywydd sych. I gadw'r bel yn fyw, fawr o gicio Lloyd Lewis wedi cyrraedd blwch sylwebyn yr
5 munud agoriadol. Sa'n siŵr am y ysgol na yn dod fyny i'r gans yma. Nes ti, os ti'n bach yn ofnus yn mynd lan fyna? So be, mae'n serth yma, dydi? Ond mae'r olygfa yn berffaith wedi gwneud mynyddoedd yn y cefnir. Mae Aberafan. Use it! Yn ei glas llachar anarferol sydd yn codi'r gic na o'r diwedd. Yn uchel, bach rhy bell. Ond Pŵler yn dechrau wrth ymosod. Harry Jarvis, trydydd ymddangosiad i Pŵler yn unig. Os fydd hon y sydyn, mae yna ddynion sbar ar yr ochr yma yn hepgor y dynion. Bron a torri drwad. Mae Pat Lewis. Ond wedi cael ei tharo ymlaen yn y dacl. Dim mwy. Just scrum fydd hi. Ie, fi'n hoffi gwylio Pat Lewis yn chwarae. Mae fe'n redwr pwerus. Falle yn trio cael ei dwylo'n rhydd fyna Mikey Herbert ar y tu fewn, ond amddiffyn da. Cyfle gwirioneddol fyna i Pontypool. Ie, Pat Lewis, 5 cais am y tymor. 45 cais mewn 98 gêm i'r clwb, sydd yn ystadegau da, dydi cais bob yn ail gêm i bob pwrpas. Ie, mae fe'n wych a mae fe'n gallu chwarae efo cefnwr fyd. Mae fe'n talent rili dda. Fi wedi cael y plesur o chwarae gyda fe, dod trwy Academy Dreigiad a fe. Mae fe'n rili profiadol erbyn hyn ac yn rili rhywun sy'n sefyll mas yn y tîm Pontypool yma. Crowd! Ydych chi ffansi bod allan ar y trac yma heno, achos mae'n noson i'r ysgellwyr. Ie, mae fe'n wych, mae fe'n lot well na pryd o'n i'n lawr yma da cael snewydd tro diwetha, pryd gallu gwneud yn hirio ar hanner amser. Ie, mae hyn yn perffaith. Nes ti dwtio yn y bel os yna? Nes i trio dal cic, ond ie, dyna oedd y unig beth nes i. Ie, the pel yn sôn yn y pwll, do? Yn union, ie, yn union. Reit ta, nôl as heno, Pŵler. Dan bwysau ma Mic, er rheithio i fyny. Yr amddiffyn, naill ochr y llall sydd yn rheoli ar hyn o bryd. Y blaenwyr yn trio taro'r tylle. Eto, mae'n yna lan i Lloyd. Mic, yn llygedi'r gornel. Hwna, wedi adlamu ddigon cyffyrddus, felly dros yr ystlys. Ac ar y funud, mae'r naill dim y llall yn eich cael ei anodd i ddadgloi yr amddiffyn. Ie, fi'n meddwl maen nhw'n teimlo i ffordd mewn i'r gêm. Mae'r dau dîm yn cael brand tebyg o chwarae yn trio taflu'r pêl o gwmpas. Ni heb wedi gweld hwnna eto. Ond ie, fi'n meddwl maen nhw'n just setlo mewn ar hyn o bryd. Dyna ni Scott Matthews, y bythol wyrdd yn y penwisg. So Scott Matthews, y ffordd i di o gwbl? Dim hyfforddi, oedd e'n blwyddyn neu ddau'n hun na fi yn Academy Dreigiau. O'n i'n chwarae i cross keys dan gilydd a wedyn gyda Pontypool dan gilydd. So o'n i wedi chwarae gan gilydd. Ie, dyna fel keys yn lle ni'n ysgofio, achos oedd yn bach chwarae i'r fforddwr yn gyfnod yn amball i glwb, doedd? Oedd, ac wrth gwrs mae fe'n hyfforddi y coleg Gwent fyd. Felly mae'n hyfforddwr gwych chwarae teg. Ie, mae'n ddylanwadol dydi ar y cae ac oddi ar y cae. Wedyn cryn dipyn o argraff ar Pŵler ers symud draw o gros keys sawl blwyddyn yn ôl. Bellach. Pŵler ddod yn ôl i brif adranna RYGBI Cymru ar ôl sawl blwyddyn ar goll wrth gwrs, ac sawl blwyddyn y methu a chodi i'r uwch gyngrair fel yr oedd hi. Ond da ni rhang ymlaen rwan ta. Owain James, Connor Chapman, Harry Drain yn erbyn Tom Mabley, Luke Davies a Geraint James. Bind! Set! Nes Forgan. Mae Patrick Hogan wrth gwrs. Gynt o Aberafan. Use it! Lle fwy yn y byddus efo'i gyfnod a chastell ned. Gage. Horan. O, bron iawn o bwrw twll ma Roderick. Mae'r bel dal yna. A mae'n ddigon o wagle yn y tir cefna. Y ras ymlaen. Yn toelli ma Jarvis yn y gynta, ond yn di adlamu dros yr ystlys. Ond chwarae deallus gan Aberafan. Aberafon forwards on me, boys. Ie, penderfyniad cywir fyna i cicio dod i Pontypool o dan pwysau ac wrth gwrs mynd i adennill y bil fan hyn. A to be, mae'r cic na bron di pwyso i perffeithrwydd fyna, just tu allan i'r llinell 5 metr. Aberafan i eisiau cystadlu, ond methiag neidio rhy gynnar a rhoi'r cryd i ffwr. A dyna chi rediad syth fewn i'r amddiffyn gan Lewis Roby i roi llwyfan gwell i'w
Gyd chwaraewyr. Okay, leave it now, onside. Neu Lloyd. Y bocs fydd hon. Dan bwysa. It's not touched. It's not. Cafodd ei chyffwrdd o gwbl. Blue ball. Na Back do. on the line, boys. Ie, Lloyd yn darganfod yr ystlys. Un o ser y tîm wrth gwrs. Mikey, Luke, no more. Yn bendant. Mae'n teimlo fe, mae bron popeth yn mynd trwy Morgan Lloyd. Mae fe'n electric o'r amgylch ardal y dacl. Pam ni'n chwarae Pontypool, a fi'n siŵr mae pob tîm yn gweld fe fel y prif bygythiad i Pontypool. Mae fe'n wych. Hwna i'r cynffon. Bel dda, llwyfan da. Gage. Sydd i fewn i ganol yr amddiffyn. Angen bach o tempo ar y bel yn cystadlu. Mike Herbert. And you pulled him there, so it's A play on. hyd yn wych. Tackle release. Mae'r captan yn arwain trwy y siampl. A Pool yn mynd i chwarae 2 i hun yn fan hyn. Bach o hyder yn llifo trwy gweithene. Ma, ni di hwnnw. Angen cymorth rwan, y blaenwyr wedi cyrraedd. Adam Jones angen symud o'r ffordd. Eto, ma, na digon o led yn yr ymosod wrth am mynd tro eto. Di arafu bellach. Lloyd. Mae'n uchel. Dwi'n meddwl i bell. Mae'n na i gystadlu. Wedi tharo ymlaen gan Gilbert. Felly, chwarae rhydd i Pooler. A'i gic arall fydd i. Lloyd yn defnyddio i gadain eto. Herbert. Eto yn weithgar. Horan eisiau ei pwysa ar Lloyd. Hwna gic gwell, bach yn bellach, dal yn gystadleuol. Ond Gilbert yn delio hwnna. Yn fwy cyffyrddus. Yn pres iawn da Gilbert hyd yma. Mae fe'n ddewr iawn yn yr awyr. Ie, gan bod yr dacteg o gadw'r bel y dwylo ddim wedi bod yn llwyddiannus i naill ar llall. Yn troi at y gêm gicio i drio amrywio pethau. Ond eithaf ymlaen ddwywaith. Felly sgrym Pooler fyddi. Mae'n tybio Lloyd pa mae'r elfenna fel hyn. Preinawel, mae'n sych, mae'n sydyn. Dwi'n tybio bod yr awydd i redeg, ond yn synhwyrol, ddim rhedeg ydy'r opsiwn gorau bob tro. Ie, wrth gwrs, a chi'n gallu gorchwarae, wrth gwrs. Ond ie, mae chwaraewyr da'r profiad, fel Kieran, Mika, Cati, swydd nhw yw i reoli'r gêm a adnabod pryd i chwarae. Ar hyn o bryd, fi'n teimlo fel mae Aberafon di bod yn drechol yn y battle kickio ar hyn o bryd a trio lot o amser yn hanner Pontypool. Set! Keep on elbow weapons, push straight, don't go left. Ail y rest y prif sgorwyr y gyngrair. Sgwni ystio llygadu trio neidio'ch ben Billy McBride heddi yma. Os ydio 11 pwynt fydd y targed. Ond Aberafan stell y frwydr yn y llawr. Oes da gyfle i ennill y pist gan Charlie Thomas. Chwarae teg i Gwilym Evans yn neud beth o'n i'n sôn am cyn y gêm, syth dros y bêl. Bachgen o Banwen, yn rhoi ti yn y gornel. A dyma ni y frwydr y llaw, Gage efo'r tackle. A Gwilym Evans. A dyna'r frwydr o'n i'n sôn am, Gwilym Evans yn erbyn Scotty Matthews, 1-0 i Gwilym fi'n meddwl fyna. Ac o ganlyniad hynny, y dewiniaid 5 metr allan, di colli'r lein, lle mae hwnna'n mynd i adlamu, pwy sy'n mynd i mateb gyntaf, Pooler sydd o'n metr o llinell i hynna'n dan bob math o bwysa. Angen bod y falus lle mae'r bel yma'n mynd i fod ar ochr y linell. That's a tackle now, all the way through. Gwrs, mae'n drosodd gyda'r llawr fydd Aberafon i cael pwnsian a neidio'r benni. It's not on the line, so take a step. Go back, don't try. Thank you. Lloyd fod yn ofalus. Pooler eb lawer y le wedi wneud yn eithriadol o dda i oroesi. Aberafon yn neud yn dda iawn i cadw'r pwysau yn y Pontypool fan hyn. Maen nhw'n stryglo i cael mas o'r 22. Dyna ni pwyntiau am y tymor. 164 i mig. Evan Lloyd, Brawd, Morgan Lloyd wrth gwrs, yn drydydd. 3 cicio'r anhygoel o fyna. Y lein yn gweithio. Ysgarmes. Yn cweit yn neud yr niwed yn o'n obeithio. Mae Pooler wedi llithro lead yr ochra. Aberafan wedi cadw'n glos. Joe Gage yn disgwyl fel
y person gyntaf yn dod oddi ar yr ochr, nôl i fewn at Horan. Gage sy'n dod i fewn i gynorthwyo y blaenwyr. Wy'n llyncu fyny. Fox. Dadlwytho, mewn y gais. A mor sydyn i hynna. Rhyw fas bach slick, Ben Gregory sy'n drosod. A mae'r dewiniaid wedi dadgloi i'r amddiffyn. Ie, fel wedys i, Aberafan yn neud yn dda iawn fyna i cadw'r pwysau arno Pontypool dros y 6, 7, 8 munud diwetha, cadw nhw lawr yn 22 ei hun, ac mae rhywbeth wedi ildio fyna. Ie, a dyna chi y dadlwythiad yn y dacl. Neu gymaint o wahaniaeth. Ac wedi cymryd chwarter awr i gael y sgôr gyntaf. Ac Aberafan sydd wedi hawlio hi a'r tosiad yn gywir. Felly diolch i Ben Gregory a Thomas. Aberafan 7, Pontypool dim. Ydy siŵr wrth ystyried 6 colled yn olynol i Aberafan. Anodd chedid i nôl mis Rhagfyr 2024 oedd y fuddigoliaeth dwytha yma ar y Talbot Athletic. Fydd yna'n chwistrilliad o chyder i'r gweithiennau. Gwylio me, Gregory, y sgoriwr. Yn hawlio hi'n uchel. Efo'r hael yn machlyd. And just give me a step there. Use it. Backwards, play on. Yn ôl, chwarae ymlaen, mae'r goliadau wedi dod ymlaen yma ar y Talbot Athletic. Eto cangymeriad arall gan Jarvis tro hyn. Un rôl llall. Ydy'r dyfarnwr wedi gweld? Do. Scrum. No, the next person. Black ball. Dwi'n meddwl bod hwnna lle bach yn ddadleuol neu'n amheus gan Adam Jones. Oedd yn edrych fel dath y knock mlaen gynta, oedd i wrth lasgellwr Pontypool, Harry Jarvis. Ie, cytuno. Jarvis gynta a wedyn oedd i ar Frankie Jones. Jason Hyatt. Ie, gofyn y cwestiwn. You'll get that out for you now. There we go, yeah. Canol ydi, dim dyfarnwr teledu wrth gwrs. Crouch. Felly, scrum. Bye. Pooler. Set. Lloyd yn bwydo. Aberafan yn cael ryw wthiad bach. Sydd fel arfer yn anarferol. Pooler mor gry yn y pac yn llandraddodiadol fel tîm Gwent. Gilbert. Mae'n mynd i fynd i hun. Dangos ei glynder. Mae'n ennill y ras bron iawn ar gyrion Thomas. Just come back 10, boys. Come back 10. A Mick ar marc. Where you are there. Here we go. Ie, yn neud i waith amddiffynol yn sgipo. O gwmpas y 20. Ac ti sôn. Ball still live. Mae'n ei drafod yn y man amdan Mick, mae'n ei bod rhwng Edw a Pooler. I sôn am ei ddelanwad o, ond ddychwn ni digon o rygbi i ddod i chabwyntia. Clwb rygbi nos y Fawrth am 10 o'r gloch, wythnos nesa. Pen y Bont y Llanymddyfri, wedyn nos Iau nesa. Wythnos i heddiw yna'n gêm fawr wrth gwrs yn y ras am yr 6 uchaf. Ac wedyn y rownd ail gyfla i'w benderfynu wrth gwrs ar y canlyniadau dros yr wythnos neu 2 nesaf yma. Scott Matthews. Play on, rip backwards by Rico allan i afal, ond am yn ôl. Lloyd, nedrych, codi ben, ma na wagle. Ond andlamu garedig tuag at y gornol. Di ddim yn 50-20. Bach rhy bell, ond yr syniad yn gywir. Yn bendant, y syniad yn gywir. A peth yw, mae'r cae yma mor fawr. Llydan ac yn hir, mae fe'n hawdd i ffeindio tir. Felly, bod y 2 tîm ma'n hoffi tafu'r pêl o gwmpas, falle tacteg gwahanol bydd yn well ar adegau. Gic adlam o dan y pys fydd hi. You're fine, you're fine. Mick sy'n disgwyl, codi ben yn balfalu ddechrau, mae'n mynd am yr gic adlam ei hun. Fydd honna ddim ar y showreel, dwi'n deud nawr i chi rwan. Na, di'r gic
di'r gic sy'n clirio'r lein ddim yn gwych chwaith. Felly'r eiliadau dwytha ddim di bod yn y rai gorau. Mae hyn ddim fel mae'n dechrau eto. Mae hyn allan o gymeriad i Ciaran Meek. Mae sgiliau cicio fe'n anhygoel. Bydd e ddim yn hapus ar ymdrech yna o gwbl. Illa gormod amser i feddwl ac i bwyso am mesur. Tynnu hi. A mae'r sgarmes symud o hir wedi ffurfio Chapman. Oedd ar y cynffom yn y canol na rwla erbyn hyn. Ydy Aberafan di nofio fynd i'r ochr. Lot o gwadau. Ni'r agored maen nhw'n mynd yn defnyddio Mahoney. Penalty advantage. Mae chydyfarnwr allan. Never back on side with them all. Cam sefyll. Here if you want. Lloyd yn ystyried mynd, ond wrth efo 3 pwynt hawdd ar gynnig. Lla bach yn ffwlbri os a Lloyd i gwastraffu hynny. Ond gwelliant gan Pwler. 12. Yn bendant a cyfle nawr i cael pwyntiau ar y bwrdd. Ond nhw'n cael cyfle fyna i cadw meddiant a gofyn cwestiynau o amddiffyn Aberafon am y tro cyntaf yn y gêm yma. Felly bydd nhw'n ples i ddod i ffwrdd gyda pwyntiau. Dyma ni'r cam sefyll. Chi weld y kick-off yn cael ei gynnig ei wobrwyo. Mae Meek wedi trosi fyny i 167 pwynt am y tymor. 8 yn fyr fod yn gydradd efo Billy McBride. 775 pwynt mae Meek wedi sgorio yn ei 6 tymor a Pwler. Wrth gwrs, ath ei glynebwy am spel fyd, felly bydd hynna wedi bod lot mwy os oedd yn aros. Mae hynna jyst yn dangos pa mor clinigol mae fe gyda'i cicio. Use it! Lloyd, codi yn uchel, mae honna'n un dda, mae'n uchel, mae'n gystadleuol. Ond yn wych, Felix Gilbert yn bendant wedi ffeindio a tiwnio ei hun yn yr awyr. Mawr o wagle wedi tharo lawr, dan bwysa, Pwler a Meek sydd ar ei hôl hi. Chrysa Glas yn heidio nôl yn trio ail drefnu, mae dal yna i Horan. Mae wedi colli 20 metr a mwy. Gregory, sgoriwr yn ei gais. Wneud y ddau, rhyw betyr. Mae'r gêm gicio ma'n dechrau dod fwy amlwg, dydi. Joe Gage. Aberafan yn synhwyr o cyfla. Three, thank you. Eto, y frwydr bôn braich yma sy'n digwydd yn rownd yr Sianel 90. Neb eto wedi cael ryw oruchafiaeth. Use it! Felly eto heb gallu fynd ar y troed flaen. Nôl i'r awyr dyn ni'n mynd. Digon amser i Thomas. Thomas yn bylchu, Charlie Thomas. Angen cymorth, mae yna gymorth. Neidio angen o gwbl. Pas arall i fewn tuag at Rhys Thomas. Dadlwytho gwych. Mae'r gêm 7 bochor wedi dod y fyw yma ar y Talbot Athletic. Eto angen lledu Thomas, Gregory, Jyglo. Gilbert ciciau drwad, lle mae hon yn mynd. Un bod, boys bach. Sa Corey Lewis Jenkins wedi gallu sgorio cais y tymor. Charlie Thomas, take a bow. Oedd hwnna yn hudol. Camu, dymu, gwthio. It's okay, we'll play, boys. Bob dim yn hon doedd. Chwarae teg iddo fo. Oedd hwnna'n wych, mor agos i cais y tymor fel wedys di. A nid yn unig, mae'n cael ei daclo, mae'n cael ei codi ac ail gysylltu i barhau efo'r chwarae. Pwler dan bwysau yn y lein wedi gwiro nôl. That's a tackle! Mae yna i Pwler. Ond maen nhw bendant wedi ysgwyd. Fyddwn ni'n sôn, a fyddwn ni'n clywed gan Tom Hancock. Mae Pwler yn bumed, a maen nhw eisiau cadw'r momentum a'i fynd. Fel dyn ni'n agosau at ddiweddglo y tymor. Y diweddglo sydd wrth gwrs yn penderfynu ar y tlysau. Gilbert edrych nôl un ffordd
Aros ei draed yn reidio trwy'r tacl gynta a'r ail. Ys y glas yma, Aberafon yn mwynhau fel mae'r hanner yma mynd yn ei flaen. Ni siarad efo Jason Hyatt ar ddechrau'r gêm. Dwi'n ymwybodol dydan. A'r proffil y garfan wedi newid yn ystod y tymor. 23 oed. Wedi cyfartaled oed y garfan. Ifanc a ddawol, egni. Hwna wedi i dda gan Lloyd, Jess yma'n y dwy erigian. Cyfnod llai jyst i bwyllo pethau. Lloyd yn gorau cymryd y cic ryd i hun. Ie, Pŵl wedi cael canlydd y cymysglyd yn ddiweddar. Reita, Gabriel cael bach o saib ar y cae. Ni draw y Lauren. Diolch yn fawr, Jason Hyatt yn cadw cwmni fi. Your thoughts, first of all, Jason, on the last few minutes, breathless stuff, a chance you couldn't quite finish. Yeah, it's what we talked about before the game. We want to play high-tempo ball in play. We're going to keep the ball, and probably we should have finished the chance there. You know, we're creating chances and then making some basic errors and turning over ball. But you know, our aim is to hold on to the ball, put Pontypool under pressure, make them defend. You know, multiple phases. And credit to your defence that Pulo went for the post just to get some points on the board. Yeah, our defence was really good there. I think that was a really pleasing aspect of our game. You know, they're a quality team. 9 was looking to snipe around the breakdown area, and we seem to have everything covered. And yeah, that was really pleasing. And back to the commentators. Thank you, diolch Jason. Jason, hyn o'i hapus o bod y cic gos ar y ffordd. Aberafon yn tir yn hawdd iawn ar y cymog gynta'n ymosod y cyrion, yr hinge na ar gefn y lein. Be a not i fewn ar rhyngipiad bwysig gan Ieuan Jones. Wir yn mwynhau'r ffordd mae Aberafon nhw'n chwarae. Maen nhw wastad yn neud os mae'n bwrw glaw, maen nhw'n chwarae fel cadw'r pêl yn fyw. Lot o chwaraewyr da, lot o dalent fel Charlie Thomas ni wedi gweld, a maen nhw'n cael y hawl i ddangos beth maen nhw'n gallu wneud. Charlie Thomas am fynd am y gornel. Aberafon isio chwarae rygbi heno. Mae Thomas di hwnna 5 metr i ffwrdd. A dyma ni'r ymosodiad. Reit ar y cyrio na. A amddiffyn Pŵl ar y blaenwyr methu cysylltu yn amddiffynol. Dyna ni Ieuan Jones. A mae Sgarmes wedi ffurfio. Mae hon am fod yn beryglus. Ieuan Jones eto di rapio hun i fewn. Aberafon trio holli'r ochr agosaf. Mae nhw wedi wneud hynny. Yn mynd i hun mae Luke Davies. Y bel yn adlamu'n rhyd. Yn defnyddio Joe Gage, y captan. Hwnnw eto yn llac. Y bel allan. Pŵler yn ddinistriol. A pwys ar y llawr yn pledio fo'r dyfarnwr Scott Matthews. Ath hwn amlaen yn bendant. O'n i ddim yn siŵr oedd Adam Jones i sylwi. Time off. Can't play without this. Yeah, Scott Matthews oedd yn y lle iawn ar yr adeg iawn. Gwybod pryd i roi ei hun i fewn i ben mewn ardal peryg. Yn gwybod pan Cross Keys yn ôl y stadiwm doedd, siwr o fod yn Pontypool yn ôl yn 2014. Ond felly na, dwi'n siŵr oedd rhan o'r tîm buddigol doedd efo Keys, dyddi yna. Dwi'n mynd i ddyfalu. T'w gwybod be, fi'n meddwl dyna oedd y blwyddyn cyn i mi fynd i Cross Keys. Ond fi'n meddwl o'n nhw'n ennill yn 2012 a colli Pontypool. Oedd e? Dwi'n siŵr eithaf i'n gywiro yn y Christian i fan. Sa'n siŵr. Ond ie, nes i colli fe, beth bynnag. O'n i'n rhy ifanc pryd ni. Crouch. It's Aberafon. Nhw eisiau fod yn gywir fan hyn. Nhw eisiau cadw Pŵler yn y dwyreigian. Set! Ddim ffordd allan hawdd Lloyd yn defnyddio Meek. Defnyddio'r ochr agosa na. Mae'n gigo lew, ond wrth ystyried yr ongl. A Meek fo'i ddwylo allan yn fan. Boes, hwnna dipyn bellach lawr y cae. Atgoffa fi bach o Dan Bicker yn yr hen ddyddiau pan o'n sgrichian. Mae Meek, mae fe fel Dan Bicker ar y cae o ran, mae fe cael lot i ddweud, ond off y cae mae fe'n dyn hyfryd.
Cofiwch chi oedd eisiau chi gysylltu ni yma ar y rhaglen. Gadwch chi bod lle ydych chi'n gwylio hyn yma. Pwy sydd yn y man y fwyaf anghysbell yn y byd. Aberafan, wel, byna le ar ochr chwith na, ond y pac sy'n perchnogi'r bel, a ddim yn cael hwn yn stopio. Pooler, Matthews, di'r rhywun yn gallu dod o hon i'r tir, yn trio i daclo, metr yn bryn, pwy sy'n ar y bel, mae'r mewnwr yn neud i orau i hawlio hi. Ond dwi'n meddwl, os ti'n mynd yn gais i Luke Davies, y bachwr, wedi mynd yr holl ffordd a mae Aberafan yn erbyn llif y tymor a'r canlyniadau wedi i'w sgorio ei ail, a dyna fo y sgoriwr, Luke Davies. Ie, fi'n meddwl ni'n gweld Ellis Hogan yn trio dwy'n y bel, oddi wrth Luke, ond oedd e ddim am adael hwnna i ddigwydd, am sgarm y symudol. A mae hwnna yn statement fawr hefyd i dîm yn wedi gyda Pontypool sy'n traddodiadol gyda blaenwyr sy'n dominyddu tîmau eraill. Mae hwnna'n huge i Aberafon. Charlie Thomas. Efo cic digon rhwyd o flaen y pist. Yn gywir, efo ail gynnig o'r noson. Dyna fo'r sgoriwr Luke Davies. Yn helpu dyblu maintais Aberafan. Aberafan 14, Pontypool 3. Ond y cefnogwyr sydd ddod yma ar noson hyfryd o Wanwyn. Mae'n teimlo fel bod ni'n ganolhad ydi. Yn mwynhau y rygbi sydd ar ddangos. Pooler yn ennill y bel, a mae yna bach o fwlch yng nghanol cae. Pat Lewis yn cyrraedd y 2:20. Lloyd yn gor'o chwilota am y bel. Eto, Pooler yn tri bach o wagleb. Y bas yna ddim y gorau gan Mahoney. Ond mae dal yn ddigon effeithiol i fynd i'r sianel i llydan. Lloyd yn chwipio allan, yn y dda eto mae Mike Herbert. Wneud yn wirthio mae Herbert. Anhygoel! Y capdan yn ymateb yn syth i'w dîm a Pooler. Wel, mae dal yn hon, meddwch dwywaith. Gwych gan Mikey Herbert fyna, a ffordd nath o derbyn y pil fyd. Oedd yn anodd i hyd yn oed dal y pil na. Nath o plycio hi mas o'r awyr ac am gryfder wedyn i orffen y cae. Mae fe mor confrontational yn y ffordd mae fe'n chwarae. Mynd trwy dau dacl i croesi'r llinell yna'n ffantastig. A mae rhaid rwy bach o clod i Marcus Jones hefyd yn adennill y kick-off. Jarvis yn illodd allan codd y tir ar ochr bella na. Ond i siŵr fydd Aberafan yn amddiffynol yn cwestiynu hynna'n. 3 crys glas methu a stopio. Herbert oedd yn troelli efo'r bel yn ei law. Trosiad yn gywir. Yn mwy sydyn. Mae'r sgôr o fewn 4. Aberafan 4, Pontypool 10. Adam Stratton yn mwynhau burger fyna. Charlie Thomas. Sydd lawr y canol. Ddim lol. Hwna bron yn cyrraedd ni yn y blwch sylwebu. Pontypool on halfway, boys. Mae'n arreiliad, dyma bod y camera ni chael i. Dyna ni. Morgan Lloyd. On the line you are. No, they're in. Cychwyn yn lle. Rodri Cole. Cole. Sydd ar y fainc gyn chwaraewr Aberafan tan ddiwedd tymor dwytha. Siw bydd yn ysu gael ar y maes. Ond y dywyniaid sydd yn dod. Gwilym Evans yn gosod y llwyfan. Bron wedi ynysu mae Matthews yna. Gage yn ffigio. Eto mae yna fwlch na i Corey Lewis Jenkins. Dyna'i gyflymder. Just in touch. Thank you. Gwaith gwych gan Pat Lewis fyna i i stopio y gwibiwr ar asgell. Corey Lewis Jenkins, deud a cais i'w enw am y tymor. Roedd Jason Hyatt yn siarad efo fi ar ddechrau'r gêm neu cyn y gêm yn sôn
bod yn arbennig trwy gydol y tymor. Eto wedi cordaflu. Y newid mewn tacteg gan y bachwr. Ni ddim yn gyflymder Davies, ond di'n un llagos iddi. Er hynny, ydy rhyw fath ei gilydd i gweithio allan i Aberafon. Ie, sa'n siŵr bydd Harry Jarvis yn hapus iawn da'r cic na. O'r golew yma, heno dim rheswm nag oes i beidio mentro allan. Ledd rygbi am oson fendigedig. O, honna di, dyganol y tir. Powler, maen nhw'n mynd i wrth ymosod. O, un basgos Matthew Sina. Ciced drwad, o bosib yna gam sefyll di mi cyflaen y bel. Oh, he's advancing, number 10 is in front of the kicker. Just wait to see if there's any. Mae'n anodd ydi. Ie, diom yn cytuno. Number 10 Ond mi oedd is hi in front and advancing. yn amlwg o fan hyn. Y pas na o Pat Lewis oedd yna angen i hwnna mynd i Joel Mann i eiliad yn gynharach. Matthews yn sgipo. Ie, o bosib sa Meek di aros di ildio. Fysa Jordan Thomas di gallu cario ymlaen. Thomas yn edrych bod o'n lefal efo Meek. Ar ei weitha. Dangos pa mor agored yw'r gêm. Hyd yma ddo, mae'n bendant yn hwyl i gwylio. Ie, un pas lac ydi o de, a mae cymaint y gallu newid. Y pŵl wedi gallu bod o dan y pist a bod ar y blaen. Aberafan, ar ôl hynna i gyd, ar ôl poeni'n arw bod nhw'n ffeindio dan y pist, maen nhw'n cael ymosod. Joe Gage yn ffigio tu fewn, ar y tu allan i Roderick. Heb sôn am Roderick eto heno ma, ond mae fe'n cario'r bil, mae fe'n mor pwerus, mae coesau fe'n huge. Wicio squats sy'n roedd yn di. Ond cyn aelod o dim dan 20 cymryd siŵr, Roderick yn dydi. Dwi'n cofio'n iawn, yn y chwarae fan hyn, efo Coleg Castell Nedd Talbot. He's won the ball! Black ball, black ball! Mae Scotty Matthews heb cael y turnover fyna, all the way! Black ball! O, mae Pontypool wedi dwy'n ni ag yn cael y gig gos yn Pendraw. Evan Lloyd, neu frawd o Morgan Lloyd, dim am wasti amser. Ond mae'n talu ffrwyth, gwagleu Pooler ar y chwith, 2 erbyn 1. Tio tynnu'r dyn, yr asgellwr, cadwyn fyw, mae dal yna i Pat Lewis. Pooler yn swnir o gwaed, ond Pooler wedi dal yn dyn ar y bel am chwynkiad rhy hir. Mae Horgan sy'n derbyn cymerdwy i gyd chwaraewyr. Ond eto, jyst mynd nôl i be hynny'n dweud, momentau yn ôl, pa mor agored yw'r gêm, troi'r pêl drosod, jyst tifo lain i llinell ei hun yn syth lan y cae. A hefyd yn arferol yn y sefyllfa yma, ti ar ddwy o'r 20 yn y hun, ti fawr am ddim y cic, dwi ti'n rystlus i ennill tir, ond mynd amdani mentro. Dyna beth mae Morgan Lloyd yn neud, mae fe'n sbardino yr ymosod. Chwarae gwych, cadwyn fyw. Dwylo da. On the line, Black. Yn ffodus, Pat Lewis yn disgyn ar yr ochr anghywir dod i agor y drws. Ydych chi'n hoffi'r chwaraeon. O, S4C di lle i fod pen wythnos yma. Dre newydd yn mynd Aberystwyth, efo criw sgorio. Wedyn Siwna Gweilch yn Ewrop yn barhau. Leon, yr ymwelwyr. Advantage, collapse is late. Caerdydd yn erbyn Llan Sawel. Dydd Sul. Yeah, agree. You two, leave it. Pwy sy'n cael y gair ola yn yr hanner. Aberafan. Hepgor pob allan i Corey Lewis Jenkins. Eto, sbiwch ei gyflymder. Advantage is over. Ar y sbardyn wedi mynd. Curo cynta'r ail. Mae yna gymorth. Wedi cael ei dynnu lawr yn y pen draw gan Jordan Thomas. Ond yna chi, athrylydd. Corey Lewis Jenkins, Joe Gage. Cam yn ôl i fewn. Mae angen cymorth. Pooler yna. Oddi ar ei traed o bosib. Defnyddio'r blaenwyr. Evans. Y giclet traws. Mae yna wagle. Erwa o wagle. Mae rhai bod sgôr. Am y gornel. Mae yna. Rhys Thomas sydd yn tirio. A wedyn ei gwaith calad ohoni. O'r ysyd i ben i lawr i glystiau nôl. Do neb am stopio y blaen asgellwr.
O'n i yn cwestiwn i pryd nath e camu mewn am eiliad, ond na, oedd e'n saff yn y gornel, chwarae teg, gorffeniad gwych. A eto, dyn yna, Corey Lewis-Jenkins, ysbardun o'r holl beth. Ie, cydbwysedd y wych doedd i fynd tu allan nôl tu fewn. Y gic yn berffaith, ond dwi'n meddwl na gymaint o le ar yr ochr pella yma. Mi oedd Rhys Thomas heb syniad be i wneud, heb di arfer bod efo gymaint o wagles a sgellwr arferol. Dwi'n siŵr nes ddim wedi chwipio am y gornel. Ond dyna ni trydydd sgôr Aberafan o'r hanner. Nhw sydd yn ymateb. Gic yna allan y llydan yn llithro. Heibio'r postyn. Aberafan 19, Pontypool 10. Tri chais i'r dewiniaid, Rhys Thomas sy'n hawlio'r trydydd. Ac eto, bydd Aberafan a Jason Hyatt wrth ei bodda. 6 gêm yn olynol, maen nhw wedi colli. Chydig wythnosa nôl. Nath Pooler ei curo nhw. O 45 i 39. Use it! Pooler wedi sgorio dros 30 pwynt am hedair o'r 5 gêm dwytha hefyd. Ar hyn o bryd, maen nhw wedi cael ei ffrwyno. Number 12 is it, Ga? Number 12, high tackle, 13. Tackle yn uchel gan Joe Gage, dwi'n meddwl. I'r Roderick. 13, Ga, yeah, high tackle. Yn dirdi hyrun. Just where you are there. I'r Roderick sy'n camu ffwr. A gic yna. Yn derganol, y dwy Erigian. On the line, boys. Maen nhw'n penderfyniad, Roderick sy'n trio dod â draws. I did exactly the same for them, so we play on. No. Felly, amddiffyn fydd Aberafan yn gwneud. Up we get. No. Da aelod o'r rheng mlaen i lawr, dwi'n meddwl bod Luke Davies yn chwarae bach o gêm fan hyn, yn trio prynu amser. Thank you, let's go then. Yeah, all good. I Bropo. Tom Mabley angen triniaeth. Break away! Thank you. I drio cadw gafal ar ysgarmes yn dadlwytho i Lewis RYGBI. William Evans. Ddim am y tro cynta. Y bel yn cael ei ddwyn ar y llawr. Yn achub ei dîm. Ac yn sicrhau bod y bwlch ar yr egwyl am aros y naw. Felly Aberafan sydd wedi halio 3 chais yn yr hanner cynta. Pooler hefo 1 ac eisiau dod i Gregory Davies ar ola gan Rhys Thomas. Mike Herbert yr unig sgôr i Pontypool. Ac os di'r sgôr ma'n aros fel mai, mi fydd Aberafan yn neidio i fyny uwchben Pen y Bont yn y gyngrair. Y sgôr ar yr egwyl, Aberafan 19, Pontypool 10. Ch'mo' be, mae 20 pwynt yn gwahani'r ddau dîm yma ar y tabl. Pooler yn arwain yn 5, ond Aberafan heb os wedi cael y gorau o'r 20 munud cynta. Ar ôl rhediad gwych gan Corey Lewis-Jenkins, dyna fe, mae'r trydydd cais yn dod i Rhys Thomas. Y tîm cartre nawr wedi hawlio'r trin, 1 i Pooler, a'r cais yma wedi agor bwlch o 9 pwynt. Noson hyfryd, rygbi gweddol deniadol hefyd. Aberafan a Jason Hyatt yn gweud bod nhw eisiau chwarae rygbi agored, cadw'r tempo'n uchel, a dyna be ni wedi gweld, Ciaran. Bendant. Fi'n credu maen nhw'n symud y pêl, maen nhw'n gofyn cwestiynau o Pontypool, cadw'r pêl yn fyw, a maen nhw'n disgwyl yn gret yn hanner cyntaf yna, war y teg yno. A maen nhw'n edrych fel tîm sy'n ysu am y buddigoliaeth gyntaf falle Lloyd ar ôl colli 6 yn olynol. Maen nhw yn y sydd gyrru ar hyn o byd yn sicr, ond mae'r gêm yma mor agored. Chi'n gweld fyna Morgan Lloyd
22 hun ac yn sydyn reit yma, Pontypool bron a sgorio. Mae'r dau dîm yn edrych i chwarae rygbi heno yma, mae'n pleser i wylio. Ie, Pŵl a wedi. Oedd nhw'n dodwy lot o pwysau arno i Pontypool yn y 20 munud cyntaf yna, ac oedd rhywbeth angen ildio yn y pen draw, ac oedd e'n dda i gweld Aberafon yn cael rhywbeth o'r ymdrechion. A nhw bron falle cael cais y tymor. Y cyfan Ciaran yn dod o'r 10, Charlie Thomas yn curo sawl amddiffynwr fan hyn. Oedd o'n rygbi wych o dde, cymerodd e lawr rasgell y pêl, a symud y pêl a cadw'r pêl yn fyw fyd, fi'n credu, na beth oedd yn positif wedi y ffordd yn nhw'n mynd trwy cymalau fan hyn. A wedyn trio lledu'r pêl, a fi'n credu bod Felix Silva wedi bod yn dda yn y hanner cyntaf, mae'n jyst gweld y saff dan y pêl, a mae'n gweld gwagle tu ôl fan hyn. Ar y noson arall, y pêl yn aros lan, a bydd y Cori wedi sgôr yn y corner, felly bydd hwnna wedi bod yn cais wych. Oeddi yr ymwelwyr yn gwely'n anodd cadw trefn yn amddiffynol? Fi'n meddwl mae'r gêm mor agored. Mae'r ddau dîm ar y degau yn stryglo. Mae'r line breaks dros y lle i gyd, ond byddwn ni'n meddwl wedyn yn gweld Charlie Thomas fyna. Ar ôl siarad i Jason Gunnar yn siarad am symud y pêl. Mae'n amlwg bod y tîm gyda'r hawl i mynegu ei hun, a mae'n wych i weld oherwydd cyn i Charlie Thomas redeg fyna, bydd lot o pobl yn dweud cicio fe off, ond mae'n cael y cyfle i ddangos beth mae'n gallu gwneud sy'n breath of fresh air. A wedyn, Luke Davies yn tyrio am y cais nesaf. Aberafon unwaith eto yn cael ei gwobrwyo fan hyn am y pwysau maen nhw'n rhoi Pontypool o dan. Ia, cyn y gêm, sôn o'n i am Pontypool a'i blaenwyr nhw a'r pŵer sydd yno, so fi'n credu bydd hwn yn hwb seicolegol enfawr i Aberafon ar gyfer yr ail hanner. Gwybod bod fi sgori ceisiau fel hyn, achos mae adeiladu pwysau trwy ysgarbau symudol wedi bod yn wych. A nhw sy'n ennill y frwydr dactegol, Lloyd? Bys ni'n dweud yn ymwedig yn y 20 munud gyntaf, oedd y rygbi i gyd lawr yn 22 Pontypool, a oedd Aberafon y bendant yn trechu nhw yn y gêm cicio yn sicr. A wedyn Mikey Herbert yn taro nôl, 1 munud 14 eiliad. Dwi'n meddwl dyma be maen nhw'n galw yn coach killer yn Saesneg, Ciaran. Ie, fi'n credu, o'n nhw'n sôn am beth i nac yn y gêm, y gêm lan yn Pontypool, oedd sgori cais a wedyn ildio cais. Ond mae'n ein wych fan ei dal ar pêl, a wedyn mae'r tipyn o fe'n neud i croesi'r llinell, mae'n cadw i drad ei fynd, a mae'n sgori cais yn wych yn y diwedd. Fi'n ffrindiau dad a Mikey Bwy Cymra'n hefyd, mae fe'n chwaraewr gwych, a mae fe'n dyn gwych hefyd, ond mae fe'n wastad yn chwarae mor ffyrnig, oedd yn curo 3 dyn fyna, mor pwerus, a mae hwnna'n beth mae'n gallu gwneud. Ti'n fachu yn brysur hyn, Lloyd. Ni'n adael i ti fynd, i wneud cwpl o gyfweliadau, a ni'n mynd i troi'n sylw nawr at beth sydd i ddod ar S4C dros yr wythnosau nesaf. Digon o chwaraeon i chi. Ni'n gwybod bod Pilrod byw wrth i Drenewydd groesawu Aberystwyth i Barc Latham. Bydd y tîm cartre yn ceisio osgoi yr un ffawd ac Aberystwyth sydd eisoes wedi disgyn o'r JD Premier. Rygbi byw nos Sadwrn o'r Swansea.com wrth i'r gwylch herio Lyon yn rownd 8 ola cwpan her Ewrop. A daw tymor y brif adran i ben gyda gêm fyw o Stadiwm Dinas Caerdydd wrth i'r pencampwyr wynebu Llansawel. Reit, mae yna un cais ni heb weld, cais Rhys Thomas, trydydd cais y tîm cartre, a hwn i gyd yn dod o Cori, y gwrnaeth o'n i trafod cyn y gêm. Oni, maen nhw wedi lledu'r pêl a wpio'r pêl yn ei dwylo fe, a mae'n dangos cyflymder gwych i mewn rownd yr amddiffyn fyna, a wedyn maen nhw'n cadw'r pêl. Mae'r cic let draws yn opsiwn wych fan hyn gan Thomas, a fi'n credu falle yn gormeddwl sut i roi'r pêl lawr yn y cornel, ond maen nhw'n heiddi'r cais na achos y pwysau maen nhw wedi rhoi ar Pontypool yn hanner cyntaf. Reit, wel, mae Lloyd wedi mynd ar grwydr i gwrdd a cwpl y drigolion lleol sy'n mynd ar daith enfawr a phwysig i Sbaen yn ystod yr haf. Fi yng Nghymru special iawn fan hyn, 2 aelod o'r tîm rygbi gallu amrywio y Port Talbot Panthers, Jonathan ac Adam. Jonathan, I'll start with you. Tell the viewers about Port Talbot Panthers and the exciting summer you have ahead. So Talbot Panthers were a mixed ability rugby team, playing out of Aberafon Green Stars. So we've got a very diverse group of players, veterans who have played the game for 20-30 years, down to people new to the game, from 18 up to the age 70. And essentially we provide rugby playing opportunities for people with physical disabilities and mental health issues. And the exciting summer is we've been selected to represent Talbot in the World Cup of Mixed Ability. Yeah, it's brilliant. And you're playing teams like Belgium, Spain, France. How much are you looking forward to this opportunity?
The boys are thrilled, yeah. We're playing mixed ability teams from all around the world. Yeah, brilliant. And Adam, I'll come to you. How important is this for you locally, as a community, and for you personally? It's very important because it gives people that haven't had a chance to play and express themselves. It gives people self-independence, the people never had a chance to play rugby and socialise. It gets people out the house, it gets people away from their addictions, any bad habits they may have. It's not about winning, although winning may be the cherry on top and it might help people boost their confidence. It's about seeing people who are vulnerable thrive, get out the house, socialise, learn to protect themselves, and that's the main thing about getting involved. And it's good for parents because then they don't have to worry about their younger sons and teenagers that go out and try to look after themselves. It's a brilliant cause, a brilliant occasion. You have 3 teams going out there. How excited are you to get over there? Well, to be honest, it's a privilege. Yes, I'm very excited, but to be around a great group of people, the Panthers, the physios, and everyone else has helped us get here. It means a lot. And now that I'm here, I wanted to say thank you to our supporters, our sponsors, and to everyone that contributed. Fantastic. A mae Merched Cymru yn cymryd rhan hefyd. Mae fe'n achlysur gwych pob lwc. All the best, gentlemen. Thank you very much. Thank you. Cheers, lads. A mae Merched Cymru wedi hefyd troi anreg bach i fi fy'n adra i gerdded y ci yn ystod y boreoedd oer. Mae dal amser i ti gael rhywbeth cyn diwedd y gêm, Ciren. Ond newn ni droi'n sylw nawr at gêm enfawr y gweilch yng Nghwpan Her Ewrop. Chi drwodd i'r cwarteri, chi nawr yn gorfod gwynebu Lyon Pnawn Dydd Sadwrn ar ôl y fuddugoliaeth wych yma yn erbyn y Scarlett. Ond yn ôl Mark Jones, nid y perfformiad 80 munud, Ciren, felly lle i wella to? Bendant lle i gwella, a fi credu bod wedi bod y stori am y cwpl o gêm oedd diwetha, hyd yn oed ennill yn Glasgow, Middi Connaught, gytre, sori still yn credu bod ni wedi rhoi perfformiad llawn gyda'i gilydd, ond mae'r boes yn gyffroes wedi gyda hyder yn y grŵp, a ni'n disgwyl i'r cwpan fel rediad, a mae'r boes yn positif yn bwyty fe. Lle gweud bod tîm mwynhau dy rygbi, a bod y tîm fyd o dan Mark, be mae fe di newid? Fi credu beth mae Mark wedi dod mewn na, ddim yn rwydd yr adeg pan dath e mewn, o'n i ddim wedi cael canlyniadau gret, ond fi'n credu beth mae fe wedi siarad beth i'n neud yw ware yn ffordd gwahanol, falle a gofyn fwy o cwestiynau o'r amddiffyn. Fi'n credu mae'r sgrym a'r llinell o hyd wedi bod na gyda'r gweilch, ond mae fwy i gêm ni nawr. Ie, ar gyfer Sialen yn sgorio 4 cais y gêm, ond beth am eich gwrthwynebwyr? Lyon, 7th yn y top cartors, be wyt ti'n gallu dweutho'r gwylwyr amdanyn nhw? Maen nhw tîm sy'n ware o ar momentum, really. Tîm sy'n disgwyl i gymryd i cic y gosb yn gyflym, llinellau cyflym, a dadlwyth o'r pel. So, ni'n disgwyl gêm corfforol iawn. Mae gyda ni cwpl o bethau i ddangos i nhw fyd y ffordd yn nimo ar y gêm a gobeithio symud nhw rownd. A sôn am y ranbarth, mae un o'ch cyn chwaraewyr chi, Maswr Cymru, Llew hefyd, Dan Bigger wedi cyhoeddi'r wythnos ma bod wedi ymddeol o rygbi yn gyfan gwbl. A cochi, wedi chwarae sawl gêm yn y Crys Coch gyda Dan, 112 o gapiau iddo fe. Gair, mae wedi bod yn was ffyddlon yn dyw ei sawl Crys. Mae wedi, a creu mae'r effaith mae fe wedi cael yn y gêm yng Nghymru, yn y gweilch, a pob clwb mae wedi bod ar ôl ni. Chwaraewr bydd y Cymru falle licio cael rown nawr, digon o profiad i fe cael y gorau mas o chwaraewyr rown i fe, a dde'n gret i cael yn y grŵp a chwarae teg i fe, mae wedi cael gyrfa enfawr a mae wedi bod yn wych. Unrhyw stori gyda ti amdan y hyd yn oed y hoff atgol? Un ti'n gallu gweud yn fyw ar yr awyr? Yr atgofion cored gyda Dan, ennill y 6 gwlad, a'r taith a mas i De Affrica, y tro cyntaf i ni ennill mas fyna, a dde'n rhan enfawr hwnna fyd. Ie, 2022 am daith. Reit, dyna ni, ni'n mynd i droi'n sylw nawr at Lloyd Lewis, sy'n yng nghwmni Jason Hyatt. Yeah, dwi'n meddwl Jason Hyatt, prif hyfforddwr Aberafon wrth gwrs. Right, Jason, how do you find that first half? What are your thoughts? Yeah, I thought it was excellent standard rugby. It was end-to-end stuff. A little bit disappointed that we didn't finish chances, but when you play in high-tempo rugby like that, you're going to make there are going to be mistakes, and I think we capitalised a couple of times on just our ability to sort of reform in those areas. Yeah, well, it was definitely very entertaining. All the best for the rest of the game, mate. Thank you very much, top man.
Right, dwi a fi'n cael gwesau arbennig nawr. Dyn y cogydd, come right in. Tra bod chi yn mwynhau'r hael hanner, dwi yn mynd i mwynhau pay corned beef, won some awards. Tell us more about that. Yeah, all the rugby fans around this league all comment on a forum saying this is the best food in the division. Okay, right, wel mae'r tîmau'n aros amdano fi I fita'r pai, so well I ni ail ymuno'n tîmau sylwebu, there's English language commentary available. A nawr mae Kieran Hardy yn mynd I ymuno Dave, a mae Lloyd Lewis yn ymuno Owain Gwynedd. Does am pei I rannu, chwaith nag oes, ni'n sydd fyna, dim ond un sy'n na, Siom, tawaith, nos rygbi. Honna syth i'r ystlys gan Mahoney. I'ch atgoffa chi Aberafan 19, Pontypool 10, 3 chais I 1 o blaid Aberafan. Ac Aberafan sydd yn mynd I gael y cyfle cynta I ymosod. Dal bach ola yn yr awyr, ond yr hael wedi machlud erbyn hyn. Gwilym Evans sydd bod mor fygythiol yn yr rycian dwy'n y bel. Y bel da ni gesel trwy Gage eto yn oedi hefo'r bas yn defnyddio Charlie Thomas. Yn gorau ail chwarae fan hyn heb I maswr nhw wedi cael ei cholli ar y llawr. It was just a 50-50, so it played on. Now release Aberafan rywsyn I gilydd dal yna. Gregory, sgoriwr cais cynta'r dydd. Thomas yn ei safle arferol. Fi mae'r Wyddod y ryc, y gic yna wych gan Joe Gage. O, mae'n edlamu yn angharedig. Wedi mynd ymlaen, chwarae mynd ymlaen. Ydy Adam Jones wedi methu rhywbeth. Mae'n dal yna. Dal yn fyw, a mae chwarae rhywsyn I gilydd dal yn mynd ymlaen. Mahoney. Roedd hwnna yn farw. Ond eiliad. O dryswch. Gan Pŵl y bron iawn yn gwobrwyo cyfla I Aberafan. Gage eto. Dangos I brofiad o. Fan hyn. Fanna ni'n meddwl bod ti'n mynd ymlaen, ond oedd ar y benglin o bosib ddothi mwyn ar law. Pŵl yr bron a manteisio fo. Harry Jarvis. You'll come in now, I'm sure. Gyd sy'n blaen. Maen nhw'n mynd at Shea Smallman. In the 5. Once! Dwi'n mynd i'n digon o lwyddiant yn ysgarmes. Ond ryddhau yr olwyr. Y bas hir allan tuag at Gilbert. Gilbert yn trio mynd o'r tu allan. Y dric drwad I Corey Lewis Jenkins. Lewis Jenkins. Bron a roi digon o bwysau ar Jarvis I orfodi cangymeriad. Onside then, step. Mae yna I Pŵler. Eto. Yr ymwelwyr sydd dan bwysau. Mynd hwnna. Naci. Lewis RUGBY. Tio rhoi llwyfan. Eto arall. Mae Pŵler. Morgan Lloyd. Honna yn gic dda, yn gic hir. Na'r all sy'n bron a cyrraedd y blwch sylwebu. Aberafan yn bendant yma I chwarae heno. Bendant eisiau trio cipio'r chweched safle na yn y tabl. Neidio i'ch ben pen y bont efo'r gêm mewn llaw ydy'r targed heddiw yma. Dyna ydy'r ysbrydoliaeth. Cofiwch, cais arall a pwynt bonus Gage. Y bas gret allan. Play on! Tu ôl y Kevin, eto nadlamu yn angharedig. Wedi tharo lawr, yna gyfla Gwilym Evans. Ond mae'r llinell farw 22. Yn ei gira fo. Ond eto'n dangos, ydych chi'n methu oedi o gwbl. Mae'r llinell farw mor bell I ffwrdd o llinell cais. O'n i'n meddwl oedd e'n mynd I cael ar diwedd hynny. Yn anffodus fyna, ond ymdrech gwych gan Gwilym Evans. Ie, cuddiau tu ôl I gefn Corey Lewis Jenkins. O bosib wedi stopio'r y cicwr a gweld. Evans yn dod. Y cic hir lawr y cae. Ilyddion Pŵler yn gofyn am egni. Pŵler yn cystadlu, gael o gwllwn ar y tir. Y gic yna syth I fewn
eisiau Smallman. Mae'n rogi mowr. Ond yn siŵr iawn bod o ddigon mowr i gael slap yn cefn i ben gan y bel. Di Smallman ddim yn deud diolch. Gydych chi weld? O, ni ysgwydd. Stinger. So beth, sy'n brif o waith y cefn i ben, sa? Os oedd yna'n cefn y ben, bydd e off, fi'n meddwl. Oedd yna'n lot o pŵer yn y cic na. HIA. Dyna ni Rodri Cole. Seren y gêm wythnos dwytha. Cwestiwn i ti, Ows. Be ti'n meddwl bydd e'n teimlo heno yma? Hefyd wrth gwrs, sto diwetha, oedd e'n syth mewn i'r deep end. Wrth gwrs, seren y gêm. Ti'n meddwl bydd e'n teimlo mwy o pwysau heddiw ar ôl cyrraedd y lefel na wythnos o ôl? Dwi'n gwybod, ti'n ser yn y gêm, ar y bych ysbrydoliaeth ag egni chdi, ti eisiau dod ymlaen i brofi rhywbeth y bosib. Nes am yn gwybod ydi rhan o garfan, rhan o'r tîm ydi o. Set! Chwarae teg. Let's go! Ond yma ni y dyn sy'n gwisgo naw, Morgan Lloyd. Llwybr tarw gan Pooler, dyna. Yn ffordd fwy traddodiadol o bosib. Scotty Matthews yn denu'r amddiffyn. Mae hwnni ti drwad dros y top. Pooler wedi bylchu. Jarvis drosodd yn y gornel. A'r cefnwr wedi sgorio ei gais cyntaf o yng Nghrys Pooler. Gwych fyna gan Pontypool. Joel Marnie wedi cael gêm bach dawel hyd yma. Ond mae'r cais yna wedi dod ar amser gywir a mae'n dangos beth mae'n gallu gwneud Joel Marnie fyna i ryddhau Jarvis. Ongl ffantastig. Ond Scott Matthews den denu dau chwaraewr, dyna i fygythiad o. Ond ei ddwylo fo yn gelfyd. Yn denu'r sylw, yn denu'r amddiffyn. Ie, gyda bwy fel Scott Matthews, mae fe'n edrych mor bwerus. Mae fe'n bwy mawr, mae'n cymryd dau person i cymryd y lawr, felly wrth gwrs oedd pawb yn edrych arno Scotty Matthews a dyna Joel Marnie yn dod ar ongl. Heb driodd y swnio'n angharedig i Scott Matthews. Mae'n siap crwn iddo fo mewn ffordd, oes. Siap anodd cael dy ddwylo ei frichu o gwmpas o. Na, credwch chi fi, os mae fe dros y pêl, ti ddim yn symud o. Ti ddim yn symud o. Dyna ni y sgôr wedi newid yn do Aberafan 17, Pontypool. Aberafan 19, Pontypool 17. Ond yn mynd dros y top, ddim yn cael ei ddelio gan Pooler. Ac yn y law bach yna hefyd. Felly, lein tafliad Aberafan. Nid yma tro cynta, a Pooler wedi ymateb a wedi closio'r bwlch. Ond ar hyd a hanner cynta, mae Aberafan ei hunan wedi gallu ailagor y bwlch yna. Dyna fydd y gofyn eto. Ie, Ed Dunford ar y cae nawr hefyd. Mae fe'n chwaraewr a hanner. Ie, sgiliau chwarae gan Ed Dunford. Un arall. O gyn y chwaraewr Prifysgol Caerdydd, wrth gwrs, oedd y fuddigol yn y gêm rhyngolegol y Fasitium. Y bachwr wedi mynd. Ochr dywyll, Davies. O neb wedi gweld. Y bachwr yn mynd i hun. Ond mi yna i Aberafan, 10 metr i ffwrdd o'r lein. Y pwynt bonus, wrth gwrs, ydy'r nod nesa. Davies eto yn gwthio'r cyntaf i ffwrdd. Yn ôl i'r ochr chwith, Scott Matthews. Chwarae bach yn amheus o bosib. Taclo'r dyn oddi ar y bel, ond chwaraewch y defarnwr. Chwarae teg i Jordan Thomas hefyd fyna. Oedd gyda Luke Davies tua 15 metr i adeiladu bach o stîm teg ato fo. A shot gwych gan Jordan Thomas. Cryfder fe yn bendant yw pa mor agresif mae fe yn y dacl. He's inside the 15, he's fine. Top. O, achirediad gan Ieuan Jones. Defnyddio i bwysa a'i ffram i gyd. A dyna ffordd i gael allan o lein eich hun, yr ongl i Meek. A pryd i traf o Meek, mae'n teimlo ar sbel. Dyna'r peth da yn Pontypool, mae Morgan Allen
wedi cael anaf a ddim yn chwarae, ond ti'n cael bwys fel Ian Jones fydd yn yr engol hefyd, bwy enfawr arall sy'n hoffi cario'r pêl. Pan mae Scott Matthews, Ian Jones a Morgan Allen yn chwarae gyda'i gilydd yn yr engol, mae'r gwrthwynebydd in for a long night. Callum Davies wedi dod i'r maes ebyn hyn i Pontypool. Digon y symudiad yn y lein gan Aberafan. I'r cynffon mae'n mynd tuag at Rhys Thomas. Gic dros y top yn darganfod yn wych. Corey Lewis Jenkins, newid cyfeiriad. Dunford dros y top. Ond y bas yna ymlaen. Iawn ta. Lauren, pwy sy'n ti ebyn hyn? Tom Hancock yn cadw cwmni fi. Tom i ddechrau, wel, 2 bwynt sydd enni ar hyn o bryd. Faint o hyder chi'n cymryd o'r ffaith chi gafodd cais cyntaf ail hanner yma? Ie, siarad ni yn yr yn hanner amser, yn gweud bod ni ddim yn chwarae'n dda, ond ni yn y gêm gyda 19-10. Mi'n credu beth sy'n bwysig i ni, dim ond bod ni'n cael tiriogaeth, yn credu bod ni'n iawn i chwarae gormod o'r gêm yn hanner yn unan, ond bendant, ni'n sgori gyntaf, mae'n bwysig, pwysau'r Aberafon. Aberafon di sôn lot am eisiau cyflymu'r bêl, chwarae rygbi agored. Dydy hynny'n siwtio chi heno? Fi'n credu mae fe ar termau ni, really. Pan i ni angen arafu'r gêm, ydyn ni gwybod o hen bennau mas sy'n gwybod fel i wneud na, ond fi'n credu, falle bod fe'n rwydd gweud bod Pontypool traddodiadol yn moyn chwarae gêm araf, os ddwffon probably hwnna ddim yn wir os ti'n edrych ar yr ystadegau ran ball in play, y ffordd yr arddull i ni'n chwarae, so ni'n eitha cyfforddus yn chwarae gêm tempo uchel os mae fe'n mynd i fod fel yna, ond dim ond bod fe'n ar termau ni, really. Brilliant, diolch yn fawr, Tom. Camgymeriad gan Pontypool, felly cyfle arall i Aberafan i ymosod. Dunford, gwisgo 17, sydd yn anadferol. Wrth gwrs i eilydd y faswr, ond fel am y Crysa Aberafan yn gweithio, fy'r olwyr yn gwisgo'r Crysa 16, 18 fel y pac. Pawb yn y carfan yn chwarae, ti'n meddwl? Ie, yn union. Wel, sy'n mynd i gweld fo'n yn safle prop, de. Nid anna fi hyn. Ond Pooler wedi dwy'n y bel. Syth i fyny, a dych chi rycio. Corey Lewis Jenkins ddim yn hoffi na, bach o gecri oddi ar y bel. Bach o gwffio oddi ar y bel, ond Pooler sydd chwarae ymlaen yr ochr bella. Tackle! Let it go. Ie, mae'n dechrau mynd bach yn ffyrnig yna. Bach yn folasus, os nhw ddeud. I'm just going to have a word now. That was number 2 black and who? Pardon? Fi'n siŵr hanner amser, mae Jason Hyatt a Tom Hancock wedi mynegu a pwysleisio pa mor bwysig yw e i ddechrau'n gryf yn un, a falle mae jyst yn tolli drosodd hyn bach. Con Chapman yn yr ochr agosa, mae'n hedfan dros y ryc, y bel, bron wedi cadw'n fyw, ond y gic yna, wrth ystyried y canlyniad, yn anhygoel. Aberafan o fewn, 6 neu 7 metr. 13. Mynd yn 50 metr y mwy dydi o gic. Ymdrech da gan Jordan Thomas, ond eto roed camol y cic fyna. Yeah, he's gone off the far side, so that's fine. I'r cynffon yn mynd Thomas. Maul over 15. Nôl at Ysgarmes. Pooler yn ymateb i tro yma yn torri'r hyn. Mae Davies eto a draws cae. 3, 4, 5 am ddiffynwr. Yn rhoi cynnig. Y dacod i gwblhau. Mae di'r cysydu wllwn. Thomas eto'r cyrff yn hedfan i fewn yn y ddigyfaddawd. Ni dal yna i'r crysau glas. Smallman. Rownd y gornol, Gregory, y ffigiad. Bron iawn eto. A ffeindio ffordd drwodd Frankie Jones o hyn. Newid cyfeiriad mae Whitlock. Pooler yn aros yn effro. Smallman eto. That's the tackle. Soethi. He's gan symud mae Pat Lewis. Mae dal na Dunford yn ildio dros y top. Yn wallus, yn llac. A'r cyfle wedi mynd. Ie, oedd gwagle bendant fyna, fi'n meddwl oedd Dunford yn meddwl oedd yr asgellwyr ar y pwynt, a bydd y pêl na wedi bod yn perffaith, ond ie, bach o gamgymeriad fyna gan Dunford. Ie, ond siarad y dyn yn y lle o bosib hefyd oedd yn ar yr ysgwyd bellan ond y bas. Rhy hir.
Ond dangos mae sgiliau trafod. Dwi'n cofio y gŵr mae'n chwarae i Brifysgol Caerdydd cwpl o flynyddoedd yn ôl yn y gêm rhyngolegol y varsity. A fo oedd un o'r ser yn y tîm na. A rwy'n siŵr o'r garfan yna, mae 3 yn rhan o garfan Aberafan heddiw. Mae gan gynnwys Luke Pollock sydd ar y fainc ar fenthyg o Gaerdydd. A da ni. Ie, mae'r gyngred y Bucks yn hynod o gystadleuol, lefel gwych. Felly mae'n gwych o ran magu talent. Dwi'n cael deud nes i gyda'r City. Tackle off the ball, number 2. Dwi'n cael deud o'n i'n rhan o'r tîm buddigol un blwyddyn. O ti yn? Amser maith yn ôl. Nes i colli ni fi, felly 1-0 i TOs. Diolch. Pa safle nes i chwarae? Number 8 o'n i. Ti'n ffansi ydy hun yn erbyn Morgan Allen? No, yn y ddyddiau. Pan o'n i'n gapten y Brifysgol Gaerdydd, ac oedd Alewyn Jones yn chwarae yn y flwyddyn yna. Ni'n cofio yn ngeiriau i dyd yna. Neith y boi yna beth neiti. Blwyddyn wedyn gyda Cap i Gymru. Pan wedys ti bod ti wedi chwarae varsity, ni'n meddwl o'r F o ti? Na. Nes i chwarae mewn 2 varsity. Cychwyn pob un. Just don't play the 9. Y cic yna Chaldir i mynd i fawr o'n unlla. Allan ar ei ffen. Dan lot o bwysau fyna, Morgan Lloyd. Eilyddion yn dod i'r maes. Geraint James yn gadael. Declan Milton Harris ymlaen. Whitlock Jones sydd eisoes ymlaen. Dunford codi hi'n uchel yn amrywio'r dactel. Eto Joe Gage i fyny gynta. Gwirion ôl. Yr ail gyffyrddiad yn mynd yn ymlaen yn ffodus. Ond dyma ni Pooler yn gwrth ymosod. Eto yn fywiog. Yn barod eto i'r lle di Pat Lewis. Yn eto, dyma fo i brofiad, dyma fo i allu. Ond mae'n cael ei holli'n hanner yn y pen draw gan Felix Gilbert. No hands now, blue! Knock-on advantage, blue. Sy'n arall gwall arall yn digwydd. Cyrff yn dechrau blino'r eilyddion. Yn trio codi'r egni. Y sgôr nesaf am bod mor bwysig yn ydy. Wrth ni agosau at chwartar ola'r chwarae. Dunford eto yn trio defnyddio i amrywiaeth. Gorau cael y dacl na i fewn. Yn gei clawr y cae, y ras ymlaen. Pwy sy'n mi ennill i. Cornelius Jenkins yna gynta, dan bwysa. 2, 3, 4 Cris di y gwmpas o lle mae'r crysa glas. Onside then, no. Rwyna, mewn digon niferoedd. No. Jones yn synhwyro cyfle wrth ryciond. Ein fawr argraff. Hill, un o'r dacl yn y penwysg. Use it! Nath i cymryd llygau chi off y gêm ma, nôl ymlaen. Mae lot o cyrff blinedig mas na. Reit, a gydwch chi edrych ar y tabl fel mae'n sefyll ar hyn y bryd. Bwriad Aberafan oedd i godi'r 6 uchaf dyna sydd yn digwydd hefo'r fuddigoliaeth fel mae'n sefyll yn bresennol. 3 phwynt tu ôl i ben y bont oedd nhw ar gychwyn y dydd hefo'r gêm mewn llaw. Bydd selio buddigoliaeth a phwynt bonus. Hyd yn oed y gwell i Jason Hyatt. Knock-on advantage, blue. Mae'r gŵr yma wedi bod yn fywiog do y bachwr Luke Davies. Gic yna lawr y cae, Erwa o Wagle, lle mae'n mynd adlamu. Bron. Neu yn berffaith. Dyna chi adlamiad pêl rygbi. O hwnna am y cyffredau cyntaf allan i'r ffen dros yr llinell farw. Ie, lle nath y pêl na bownsio, o'n i'n meddwl, mae dim siawns. Oedd hwnna'n mynd i ddigwydd, ond chwarae teg, bach o look fyna, ffantastig. A bron 20 metr allan o'r ystlys ac yn troelli ac yn gwiro. Pooler dal i fynd. Cymys i'n gyflym. Ddim o wasti amser, ddim yn gadael. I Aberafan, sefydlu rhyw
batrwm am ddiffynno ffurfio'r leina fel dymuno nhw. Cwrdd Lewis Jenkins. Siw bod Aberafon eisiau cael y bel i ddwylo fo yn amlach mewn sefyllfa ymosodol. Sgothi Matthews yna, efo'r dacl. Mae yna wagler y chwith. Eto, y bel ddim ar y tir yn hir na di. Cwrdd Lewis Jenkins yna fo, nôl tu fewn. Binford yn seithi pas flat allan. A mwy o sydyn, mae'r gêm di agor. Joe Gage. Matthews sydd i fewn, a Matthews sydd wedi'w dwy'n hi. It's exactly the same as I rewarded you for over there. Holding on. Dyna chi, jyst yn amseru ac yn synhwyddo'r adeg, mae'n gallu seithi fewn. So chi'n meddwl bod hawl gan efo i ennill hwnna. Ennill nath. Dyna be mae fe'n neud, Scotty Matthews. Mae fe mor werth fawr i'r tîm, i'r garafan Pontypool yma. Ac wrth gwrs, yn sôn am ardal y dacl, maen nhw'n colli Sam Scarf heddiw yma. Mae fe'n mor dylanwadol ar y gêm i Pontypool. Dimo ar ei hôl i, ydy o'n gallu llusgan yn ôl i'r blaen. Môl! Neu i'r blaen. Neu sôn am yn ôl i'r blaen. Ysgarmes symudol. Mae Rodri Cole ymlaen yn gwisgo 21. Crys arferol. Eilydd y fewnwr. Same Môl, and he's through the middle. Aberafon yn drysu fi. Down by black only. Lawr gan Groesawu. So mynd i cael i'w sbwylio. A wedi i cholli Aberafon yn neud yn wyrthiol. Mae Pooler yn rwystredig efo'i hunan y fanna. Mae'r ddau dîm yn stryglo braidd y hanner ma i cadw'r bêl am mynd nhw adeg o amser. Let's go, boys. Oedd y bêl ar y cefn. Davies oedd i fewn. Mae helpu arall o'r rheng blaen, anna gweld. Okay, 2 seconds. Okay. Misgrym fawr i Aberafon rwan. 2 seconds. Okay, boys. Siwyd Pooler eisiau profi nhw i'r eitha. Yeah, thank you. No, we're ready. Yeah, Luke Pollock ymlaen i'r maes ar fenthyg. Bind! O glwb Caerdydd. Joe Gage yn gadael. Y captan i bod yn arbennig trwy gydol y gêm. Eto syth i fewn i Pollock yn gosod i nôl. Leave it! Yn berffaith. Aberafon yn mynd i chwarae. Mwyn ar y blaen. 2 bwynt o fantais. Ydy o'n bach yn hurt i fentro fan hyn. Ydy o'n fwy synhwyrol i gicio. Use it! Touch! Wedi chyffwrdd. Rodri Cole. Nôl tuag at Jordan Thomas. Oedd ar garlam. Mae'r kick-off wedi dod. Ac bach o gecri. 13. Ie, ni'n meddwl bod Pontypool yn rwystredig. Ond dyn nhw'n eisiau 10 metr. Ac mewn 2 benderfyniad, mi fydd Pontypool nôl tuag at 2 hugain i hunain. Mi'n gic fawr gan Dynfford, unwaith eto. Ddim cystal ar unfaen norol. Mi Pollock eto. Pan mae rhywun dan o'n eilyddion ymlaen, nhw'n gofyn am rhywbeth yn gyda argraff ar y gêm. Graen nhw. Mae Pollock wedi bod yn ei chanol i fwy ddau gyffyrddiad gyntaf. Gan Lacai, dwylo Diheig. Eto, Roderick, nogi, mae slapu nogi yn dydi. Ond y gornol Davies
ennill y frwydr drosod i dîm o. Ball's here, you're placing it into him. No, Luke. Gerafu Gregory. Pwler yn rhithro i fyny. Scotty Matthews. Backward, Yn ôl. Aberafan angen twtio y cymala mae fyny. O, basta trwy drws Kevin gan Gwilym Evans. Dal yna. Cymal ar ôl cymal. Signo Pwler. Chwarter awr ar ôl. Y sgôr nesa i Aberafan. A nhw fydd y ffefryna yn y cyfnod ola. Matthews i fewn o'r ochr y bosib. Ond Scotty Matthews na yn ei dwy ni yn gyfreithlon. Sawl un mae'n ei ddwy rwan. 2, 3, 4, 5. Ie, mae wedys i, mae fe mor dylanwadol, mae fe mor bwysig i'r tîm yma. Mae'r gwaith mae fe'n neud yn anhygoel. Mae'n gweithio mor galed. Bach a chynol wynt fyna, Scotty Matthews, ond fi'n deall ar ôl y gwaith mae hi'n neud heddiw. Reit ta, ni'n draw at Lauren a Chris Davies. Y fforddwr ymosod Aberafan yn cadw cwmni fi. Chris, 2 points in it, a bit too close for comfort from the coach's box at the minute. Yeah, really frustrated at the moment. We seem to, well, Pontypool are doing really well at the contact area. I'm not too sure how they're getting away with some of the stuff they're doing, but we've got to solve some problems, and we're not doing that very well at the moment. So, yeah, slowing things up for us, and we look a bit frustrated out there at the moment. You have got yourself into the 22, into good positions. Is it final pass at times is costing you? No, as I said, I think it's the contact area. The final passes are good, and they're just making a bit of a mess out of our contact area. We're not going forward very well. So it's us. It's an us problem, and we need to problem solve a bit better. And is that main problem then Scott Matthews? Yeah, well, Scott's been around a long time. He knows what he's doing in those contact areas, that's for sure. But he's one of the culprits. But as I said, it doesn't matter how good the jackler is. We've got to deal with the problems, and we're not doing that very well. And look, it's been a busy week for you with Cardiff University yesterday. Head of rugby, head coach. How are the celebrations? 2 great wins. Yeah, we had a good day for Cardiff University. I haven't heard, my phone hasn't gone off this morning about any danger last night, so I'm hoping everyone's safe and sound. I think they're doing a rollover today, so yeah, if my phone's quiet, it's all good news, I think. Did you see any karaoke bars yourself? I didn't go out. No, I'm not allowed out, so I'm all good. True professional, you had a big game to attend today. Diolch yn fawr. Okay, thanks, Lauren. Lovely, thanks, Chris. Dwi'n meddwl jyst troi ffôn off, mae o wedi troi'n online. Ie, bydd y goliaeth swmpus i Substitutions, 1 and 2. Do, 1 and mi oedd 2. And 14 as well, 14 as well. Dwi'n mwysgol i weld yr ail chwarae o Scotty Matthews yn taclo Dunford oedd ar y bel. Matthews yn y marn i lle bach yn ffodus i fod dal ar y cae. Dwi'n cael 10 munud achos oedd nyn llagos i rac. Ond Aberafan yn di drio rwbio halan i fewn i'r briw. That's once. Signo unwaith eto. Luke Davies. Yn torri, yn holli. Mae fewn, 2-3 metr, 1 metr drosodd Nadi. Methu tirio fe fynnag, di ddal i fyny. Rhaid rhyddhau y bel. Pontypool, taco wedi wneud. Dros y lein, a mae'n sgôr. A dyna y pwynt bonus. Ac am foment, ydy rhediad o golli 6 i Aberafan am ddod i ben. 12. Dyna'r pedwerydd. A mae'r bwlch yn mynd heibio 1 sgôr erbyn hyn. A'r cais. Tom Mabley o bosib wedi sgorio. Ie, so rhaid camol y gwaith Luke Davies, fel wedys ti gynna, mae wedi bod yn cario'n wych trwy'r gydol y gêm yma. Da ni sgoriwr yn y canol. Tom Mabley sy'n gwisgo 1. Ac am sgôr. A tosiad gan Dunford. 26 i Aberafan. Pontypool 17. I'r gêm ddim drosod. Ond mae'r bwlch yna bendant yn ffafrio Aberafan.
Okay, when you're ready then. Ac angen 2 sgôr ar yr ymwelwyr erbyn hyn. Dyn ni'n gwybod i pŵl bod nhw ddiogel yn bumed. Mae yna cyfla bychan. Os nhw'n ennill y gêm yma, sydd yn weddill yn y tymor efo pwyntiau bonws. No. A cas newydd allan am ddyfru yn llithro. Gallw neidio fyny i'r 4 ucha. Ond efo The tackler has to make a clear effort to roll ildio away. cilliau gosb, diangen. Fydd hynny ddim yn digwydd. Disgyblaeth. Wedi mynd ar goll. Yn brechu gadw hi ddiw. Yn wastraff. Mae Dunford wedi bod yn amlwg ers oedd i'r cae. Ie, fel wedys ti gyda lot o brofiad gyda fe a mae'r Bucks League na mor gystadleuol. Wrth gwrs chi'n chwarae lot o tîmau dros y bont, lot o chwaraewyr ffantastig yn y Bucks League i'r tîmau Lloegr sy'n mynd mlaen i chwarae i'r tîm Lloegr a'r rygbi proffesiynol. Felly mae Dunford wedi cael llwyth o brofiad ar lefel uchel. Maul, broken away. A Davies eto, dwi'n siŵr bod ni'n trafod seren y gêm. Ond fydd o'n un yn cael ei ystyried. Mike Gage. Yn dweud Cymon Afon yn gwylio o Sbaen. Felly dyna di'r pellau yd yma heno sy'n gwylio ar y ffrwd. O'n anychal ar Dunford o bosib. Tackle! Na. Stay there now. Scott Matthews yn stryglo. Falle anaf. Mae o'n hercian i ysgwyd o dim ond. Mae Scott Matthews ar ei benglinia fo'n nghanol cae. Dwi'n bod i fraich o, dwi'n mynd i fan hyn. Ond gafal ar ei beneli neu fraich o. It's a croc roll. Mae'n rhaid y signal i'r ochr. Croc roll. Mae ysgwyd o di mynd, dwi'n meddwl. O, mae'n poen, dydi. Mae fe'n bwy tuff iawn. Os mae'n dangos gymaint hynny o pwyn. Okay, we'll stop now then. Fi'n gobeithio ddim, ond bydd hwnna'n anaf gas, fi'n meddwl. Time off for the head injury. Torri neu datgymalu rhywbeth. Stop for the head injury. O, ie, mae di mynd i fewn am yr ergyd fawr, do. Okay, yeah, so time off then. We'll make sure it's serious. Neu beth i pont rysgwyd yna, mae'n edrych ar, ie. Y collarbone. Ie. Yna be mae'n neud, mae'n rhoi corff ar y llinell pob tro. Pob ergyd, mae fe'n 110 y cant mewn iddo fo. Dyna ni y rygbi sydd i ddod. Ni'n dod at dderfyn y tymor Super Rygbi dyna'n uchafbwyntia nos Fawrth nesa o'r penwythnos yma. Wedyn pen y bont allan ymddyfru ddau na. Wel, allan ymddyfru yn y 4 ucha, pen y bont angen ailgydiad ar y 6 ucha. Wedyn y gêm ail gyfle yna ar y 24 o Ebrill. Mae pel droed Aberystwyth yn teithio ar draws i'r dre newydd. Dydd Sadwrn ar gêm fawr, y chwarteri gweilch yn croesawu Lyon. Gêm enfawr. Y gweilch yr unig dîm o Gymru dal yn y gystadleuaeth wrth gwrs erbyn hyn a Chaerdydd allan sawel. Wrth ni fel Scotty Matthews, unrhyw gwybod yn rhan o'r sgwrs yn y gêm hefyd. Yn gadael y cae a fi'n ergyd i obeithio'n Pontypool. Gweld un o'r arweinwyr yn gadael. Ashton Evans, dydd ymlaen, y gyfer cregu. Mae'n gardi melyn yma'n hyn. Cynical. It's a cynical action, you're off your feet slapping the ball. Wel, di honni mae'r ben ydi. Cynical, 13, off his feet, hitting the ball out the hack. Oddi ar ei draed, a Bradley Roderick sy'n yn gadael. Ac wrth ystyried ar y sgorfwr, y lleoliad, mae di reid i dîm o'n peri gwando am y 10 munud, neu, 10 munud ola. Ie, yn sicr yn ymwedig colli canorwr. Fel ni'n sôn wastad, chi'n gallu gweld adre, mae'r pitch mor llydan. Bydd y gwagle na yn y ardaloedd llydan nawr yn amlwg iawn. Joe Gage, i cyd-ganolwr y gychwyn y gêm, wedi gadael hefyd, felly fydd bach o aildrefnu yng nghanol cae i Aberafan. Ond profi y blaenwyr mae Pooler i gychwyn. Rodri Cole yn gofyn am y bel, Meek. Dod ar edwyr fewn, Mahoney. Dros y llull fantais fel bob. Prif 12 Cole. Eto i Herbert.
Sgoriodd yn y hanner cynta. Rownd y gornel maen nhw'n dod, Aberafan yn gorfod amddiffyn am I bywydau. 9 pwynt ydy'r gwahaniaeth. A fe Cais yn dod I nôl o fewn sgôr, cofiwch. A Pŵl yn gwybod bod y cloc dal o'i plaid nhw ar hyn o bryd. Sgorio fan hyn. A nhw bydd o bosib e ffefrynna. Meter yn brein. Y blaenwyr yn pori. Hands up. Good. Eto un hynny'n arall, y dyfarnwr Adam Jones yn y man ar lle. Chris y glas o Blanca dan y pist, fel y rhaid i. Di ohon yn mynd yn bell iawn, ma' na ddyn y sbar ar ochr dde yma. O, bron iawn yn dros ben. Yr eilydd o fachwr. Evan Wood di hwnna. Mae Gwagle ar y ochr bella. Mae rhif 23 Iwan Duggan yn llydan. Pooler yn dathlu. Balls on the line, the try is scored. Cais wedi sgorio. Mae hwnna'n huge. Pan mae Pooler yn y gêm pwer nhw fel maen nhw fyna 5 medr y mas, maen nhw'n mor anodd I stopio tebyg i'r Pontypool traddodiadol. Dyn ni'n disgwyl gweld yn bwlio o amgylch ardal y tacl, rownd y gornel, tro ar ôl tro. Mae'n cymryd lot fawr I stopio nhw pam ddim yn y llif na. Evan Wood sydd wedi sgorio. Ddoth yn agos i'w gymal neu ddau ynghynt. Yn cyrraedd y lein a'r sgôr yna. Yn dod a'r sgorfwr o fewn 2 unwaith eto. Aberafan 26, Pontypool 24. Pooler hefo dyn y fantais, 7 munud I fynd. So'n siŵr sut mae'r cefnogwyr yn teimlo, ond i'r fans neutral am gêm o rygbi sydd o blaen ni heddiw. Pontypool, maen nhw'n di adeiladu efo hyn yn defnyddio'r blaenwyr. Maen nhw'n gwybod cadw gafal ar y meddiant. A fydd anodd I stopio nhw. Onside Mae'n Rodri Cole. Use Siapau it. cicio oedd o. A cicio mae o. Gilbert. O, gwrthdrawiad yng nghanol cae yn defnyddio Ashton Evans. O, dyma ni eto Davies. Eto'n bylchu'r bachwr. Won the ball, good turnover. Di ddwyn ar y llawr gan Pooler. Mikey Herbert, fantastic. Let him go. Eto, y gigna'n llac. Gilbert eto yn ei llyncu hi fyny. Ac yn hyn I chi, gwych gan Gilbert. Dadlwytho hefyd. No, lost now. Dynion i'r chwith. Aberafan, dyma maen nhw eisiau meiddiant, maen nhw'n gwybod. Nhw sy'n rheolwr sgorfwr. Sam rhaid neu byd dwl na top. Mae'r eiliadau'n ticio I ffwrdd, 5 munud a hanner. No, you've still got like 4 minutes. Eto, Ashton Evans. Y Crys heb rif. Thomas. Lloyd Mitchell. Dy RYGBY wedi ddechrau meddwl amdan seren y gêm. So pan gewn ni gyfla, gewn ni sgwrs am y peth. Dadlwythiad, Luke Davies, eto un ffordd mae'r bachwr yn mynd I fynd. Ond I cael ei rwygo allan o'i afal gan Iwan Duggan. Yn y llydan, o, Pollock yn darllen y chwarae. Yn gorfodi y cangymeriad. Release! Chwarae I fynd yn ei flaen. 2 knock-ons. First by black, then by blue. Scrum. Reita. Dwi'n gwybod lle ti'n cael llawar amser I feddwl. Lloyd, dwi'n chdi'r spot sydd ddechrau mewn dan ser yn y gêm. Gwrs o Scotty Matthews yn dy feddwl di yn un. Sy'n taflu cwpl hyn yn allan I helpu ti. Pwy sydd y restr fer di? Restr fer, mae rhaid rhoi clod I Scotty Matthews. Gwilym Evans oedd e'n da yn y hanner gynta. Oedd e'n wych, ond I fi, un o'r pobl sy'n reit ar top o'r restr fer na yw Luke Davies, bachwr
Aberafan, mae wedi cario'r bêl yn wych heddiw mas yma. Aberafan yn cael y buddigoliaeth heno yma. Bydd yn anodd I ddim roi fe I Luke Davies. Ac hefyd wedi sgorio ar gefn ysgarn y symudol hir na ar ddechrau'r hanner cynta. Ac bod wedi cael ser yn y gêm, mae job I wneud. Dwi'n mynd I cael cawod cyflym. A ni ser yn y gêm yn gadael y cae, Luke Davies. Ac mae Sol Hurley wedi dod ymlaen. 4 munud yn weddill. Crouch. Bind. Scrum ydy hi Aberafan. Cofiwch, dyn yn brain Aberafan. Y pwynt bonus am 4 cais wedi selio, ond maen nhw angen y 4 pwynt am y fuddigoliaeth. Dunford yn mynd i'r dde yn defnyddio. Pollock, nôl, i'r ochr agored. Efo Ashton Evans. Drwy ddim am daflu gormod o led ar hwn, mae Corey Lewis Jenkins. Bron iawn yn cofleidio'r ochr agosa yma. Aberafan newid cyfeiriad, nôl i'r ochr dde. Shea Smallman troi gefn at yr amddiffyn. Onside. Nôl am y geicadlam, Dunford, i tharo lawr, rwan mae'na gyfla I Pooler. Dunford yn gorfod I ben fewn trwbl, ydyn ni dwy ni. Naddo, y crysadi hefo'r bêl. Ond Aberafan. Wel, Gwilym Evans wedi dwy ni, anghyfreithlon, gorrolio I ffwrdd. Boys bach, chwarae'r cloc oedd Aberafan angen I wneud. A maen nhw wedi gwybod hol fwy o bwysa, un cyfle arall. Un tafliad arall o'r deis I Pontypool. Sef I Jason Hyatt yn teimlo yn yr eisteddle yna. 90 seconds. Oedd angen y gic. Rheoli y chwarae. Dyna chi Dunford. Bag o driciad dio. Ond yn anffodus di'r tric. Heb weithio ar yr achlesur. Ac eto, Jason Hyatt allan llifyrddio I Chris Davies, a dyma ni Pontypool. Yn newid safle'r bêl, felly cam sefyll a doedd bêl ddim ar y blaen. Ia, kick-off technigol. O'n i'n meddwl sy'n Jason Hyatt yn gwenu cael y penderfyniad yna. Siwr yn sal I fol yn meddwl wedi golli'r gêm yma. Wedi hangfa I Dunford. Dyma ni, newid pwynt yr ymosod. A mae'r bêl, y dyn sy'n cario'r bêl rhifigian i'r gem, Callum Davies, syth I fewn I fol. Un o'i gyd chwaraewyr. Felly, 20 eiliad, 15 eiliad I fynd. Ennill y bêl, tu blaen, Smallman. Pooler yn trio mynd I fewn yn nofio fyny'r ochr. Maen nhw'n gorau bod yn ofalus. Maen nhw wedi llyncu'r bêl I fyny. Pryd mae hon yn droi yn goch. Mae dros yr ochr. 80 wedi mynd. A mae Aberafan wedi dod ar rhediad trychinebus I ben. Maen nhw'n neidio nôl i'r 6 ucha. Y fuddigoliaeth cyntaf yma ar y Talbot Athletic ers y cyntaf ar 20 o Ragfyr 2024. Pwynt bonus hefyd wedi'w sicrhau. Diolch I gais. Hwyr yn yr ail hanner na. A 5 pwynt I Aberafan a tîm Jason Hyatt ar ôl colli 6 yn olynol. A seren y gêm. Luke Davies yn rhan allweddol o'r perfformiad yna. Ben Gregory sgoriodd y cynta. Luke Davies yr ail. Ymateb gan Mike Herbert I Pontypool, ac yna ceisio Rhys Thomas a Tom Malby yn sicrhau'r fuddigoliaeth. Lle Aberafan yn gorffen y gêm, 5 pwynt i'w henw nhw. Aberafan 26, Pontypool 24.
Wel, am fuddugoliaeth i'r tîm cartre, dyma be mae'n golygu i'r tabl. Cofiwch bod y 6 ucha yn mynd yn syth i rownd go gynderfynol, a mae'r Aberafon ar hyn o bryd yn eistedd yn y 6 tafle yna. Pen y Bont yn syrthio i'r 7fed safle, ond mae'r dywyniad mewn ras am y safle gyda Rygbi Gogledd Cymru, Pen y Bont a Cwynt Caerfyrddin ar hyn o bryd. So gallai hynny yn amlwg newid ar ôl y penwythnos. Ac yn sôn am y penwythnos, digon o gemau i ddod i chi. Abertawe yn erbyn Rygbi Gogledd Cymru. Caerdydd, glwb rygbi Rhanbarth Caerdydd, mynd i ddwylio'r gweinyddwyr wythnos yma. Mi fydd y busnes o dan yr undeb yn rhedeg fel yr arfer, felly mae nhw'n croesawu Llanymddyfri. Cwynt Caerfyrddin yn erbyn Pont-y-pŵl a Casnewydd fydd yn talu teyrnged i Brian Jones bydd arw'n 89 oed wythnos yma. Mr Newport, mae nhw yn croesawu Glynebwy. Right, mae Lloyd Lewis nawr yn cael cwmni ser yn y gêm. Yeah, Dion Cwmni, Luke Davis, sharing the game. Luke, you're on fire tonight, mate. That first try as well, which proves to be very, very valuable by the end. How are you feeling right now? Blowing a bit, to be fair. It's my first, well, I wouldn't say 80 or 70 odd minutes, but I think from the start, obviously Jason and the coaches said that we need to bring energy today. And I thought we brought that in abundance, to be fair. Everything was just on point, set pieces and stuff. What we said we wanted to get it nailed, we did, so I'm happy, very happy. Brilliant. And how important is it for you as a team to end that losing streak? Yeah, well, we've had quite a few close results which we thought we were in the chance of winning. That win puts us up a few places, I think, in the league, so yeah, it's great. Really good. Luke, enjoy the rest of your evening, mate. Nice. Top man, class. Well done, mate. Right, fi'n mynd i ti o ffindio? Dyna fo. Scotty Matthews. Scotty, nice to see you, mate. That's a classic Scotty Matthews performance. I've lost count of how many balls you stole at the breakdown. I know it's a tough one to take. What were the messages at half time? Just a message from the coaches, really. It was just sharpen up in terms of our tackle height. I think we're riding too many tackles at times, so it's a case of dropping the height and trying to get off the line a little bit more. But I think our inaccuracy cost us at times, and if I'm being honest, it's probably a game we didn't deserve to win. Even at the end, we had a chance, but ill discipline and not being clinical enough at times, we probably didn't deserve to win, to be honest. And Aberavon took their chances when they go inside 20, do really well, so credit to them. Yeah, and fair play though. It's a great game for the neutral to watch. Both teams going at it. Yeah. I have to ask, what's that injury like? Are you all good? Well, we have to get a check now. But bit of a stinger. Hopefully we can shake it off, Lloyd. Yeah. Well, Scotty, we were so impressed with your performance. Once again, you were up there in our discussion for player of the match. It's the standard, the procedure for you. All the best, mate. Speedy recovery. Top man. Well, Jason Hyatt nawr yn cadw cwmni I ni fan yma. Jason, a fiercely contested match, a great contest for the cameras tonight, but a tense final 50 seconds watching on. Scott Matthews referenced it there. They had a chance to win it, but you controlled it. You controlled it well. Yeah, we don't seem to do anything the easy way this year. You know, if we're going to win it, we push it to the wire. Thought we played some really nice rugby. That's been the theme this year. You know, we've got a really young group to work with, and you can see out there the endeavour and the attitude to play rugby, and you've got to applaud them for that. So what does it mean, therefore, to finally get the reward, to get the win at the end of it? You can play rugby, but, you know, it's the result that determines the narrative and the mood, I imagine, in the changing room. Well, that will certainly lift the mood. It's sort of anxious, you know, and we've probably, you know, it's easy to look back, but, you know, we could have won probably 5, 6, 7 games this year, which would put us in the top 4, but it's all part of the learning process, and these guys are young, they're learning to win games. That would have done them the world of good out there, and under that sort of intense pressure, to come away with a win and puts us up to 6 in the table, it's phenomenal. And obviously being 6th now, you're where you want to be this season, and does that win tonight give you massive confidence to what's to come? Because there's a lot to play for still. Yeah, I think, you know, you can play as well as you like, and you know, you can take a huge amount of confidence from that, but actually winning, you know, is another step forward. And you can see out there, as I said earlier, that the intent to play is excellent. You know, we set that standard tonight. We wanted to run Pontypool around. We did that, and had we finished a few extra chances, you know, we would have been well clear. But no, delighted with the win, and I'm delighted for the players because they stick into their task. They've had a particularly tough 4 weeks.
working hard, ready for the playoffs. And I thought they were fantastic tonight. There were some big standout performances. Thought Luke Davis, Gwilym Evans was phenomenal. And yeah, just really happy for the players there. Talking of intent to play, let's take a look at your bonus point try, because you found multiple ways tonight to break the defence down, Jason. Yeah, in fairness to Pontypool, I thought they defended well, and what they did really well was slow ball down at the ruck, which, you know, that was, we knew they would come there. That's a trademark of Pontypool. But, you know, what's nice there is obviously we've gone wide, we've gone up the middle, and, you know, we've got a good driving line out, and we put that to a good effect there, and it was really well finished at the end. Yeah, driving line out. We saw the power from your forwards, but also some magic from the back line. Just on that 6th place, I mean, Bridgen now have dropped to 7th. That could change this weekend, but how much of a target is it for you? Well, it's huge, you know. It's this year in the SRC, we knew from when it was announced that there's a playoff at the end of the year. So, you know, theoretically, you've just got to make sure you're in good spirits, good shape, physically and mentally going into that playoff. I think that would have done wonders. And I think the type of rugby we play, when you do go into the playoffs, you know, it's anyone's game. You know, we've seen Swansea last week put in Llandovery to bed in St Helens. So I think it's a whole different ball game, you know. And when you go into that playoff, we'll go in with that mindset of knowing on our day we can beat anyone. It's just got to be consistent. And very quickly, you mentioned the support of your family pre-match. Will they be waiting for you? You're an emotional man. You're a family man. Yeah, I know that. But my father-in-law's going through a tough time. As I said earlier, he's in hospital, so get well soon, Di. Be nice to have you home. And my niece is 7 today, so we're all proud of Evie. She's a lovely little kid, and she's doing well in school. She's had a good school report. So yeah, it's nice to celebrate Evie's birthday with a win. Ffantastig. Llongyfarchiadau a pemblad hapus I fi, a newn ni nawr mynd I ymuno a Lloyd gyda Tom Hancock. Right, Tom Hancock, i'r neutral, oedd hwnna'n gêm bendigedig, ond falle I prif hyfforddwr, falle teimladau bach gwahanol? Ie, bach yn rwystredig, bach yn siomedig gyda'r perfformiad amddiffynol hanner cynta. Ond oedd I fod yn deg i'r boes, wnaethon nhw aros yno fe. Wnaethon ni ddim roi lan. Siwr o fod diffyg cywirdeb wrthon ni, gêm gicio ni'n wael ar y degau. Cwpl o llunellau le oedd angen I ni adeiladu tyma bach o pwysau a gollon ni fe, a hefyd falle ardal y dacl, attacking contact area yn yr ail hanner yn ymwedig. O'n I jyst yn colli'r rhasys a nhw'n fwy effeithiol yn ni fanna. Credu dyfarnwr yn hoffi'r darlun o'n nhw'n dangos yn y breakdowns falle fwy na beth o'n ni'n neud ochr ni yn amddiffynol, so fi'n credu na le ath y gêm. Ie, ti'n sôn am ardal y dacl, wrth gwrs Sam Scarf ddim gyda chi heno yma, a Morgan Allen, oedd nhw'n colled mawr? Ie, colled enfawr. Mae'r ddoi nhw, ddoi ochr o'r bêl, really. So Sam yn fwy yn amddiffynol, ni'n really gweld eisiau fe. Ni'n meddwl bod Con Chapman a Evan Wood di trio gorau nhw eno, mae Sam Bendant yn golled. A ie, Morgan Allen, pan does dim blin mlaen, a mae jyst angen torri tackle I creu'r momentum ar y drod flan, sneb gwell yn y gyngred na fe. So ie, unwaith mae'r doi na mas o'r tîm, mae e'n mynd I fod yn fwy anodd. Ni ond o'n i'n meddwl oedd y 23 nath cymryd y cae wedi gwneud I gorau dros y clwb, so ti'n ffili gofyn mwy. Ie, diolch yn fawr iawn am heno, Tom, a pob lwc, gweld y tawr, diolch mate, top man. Ie, Ellis Hogan nawr yn cadw cwmni fi. Llongyfarchiadau, Jason Hyatt yn gweud chi byth yn gwneud pethau y ffordd. Chi'n byth yn gwneud pethau'n hawdd I chi na, ond dyw hynny ddim yn poeni chi o gwbl, chi wedi cael y fuddugoliaeth. Odi, mae'n neis I gael fuddugoliaeth. Oedden, ni wedi bod ar diwedd, ni wedi colli gemau o fewn 7 pwynt ers Nadolig, dim ond colli un o fewn 20 pwynt yn erbyn Caerdydd, ond pob gêm arall ni wedi bod yn agos, a ni wedi cwmpo ar yr ochr anghywir o'r fuddugoliaeth, ond heddi, mae'n neis I gael fuddugoliaeth, ond mae'n neis I joio yn bach. Odi hynny wedi bod yn anodd cadw ysbrydion yn uchel ar ôl colled? Odi, ond dyw e ddim chwaith, achos ni wedi bod agos. Mae'r ysbrydolion yn y camp fel mae wedi bod yn dda, ni wedi bod yn treino'n dda, ond just diffyg cwpla'r job off a cael buddugoliaeth i'r problem dyn ni. Ond na, mae'n neis I fi. A be blesio chi fwyaf o'r ochr dactegol heno, achos welson ni pŵr y pac ar y degau, dywiniaeth yr olwyr, a ddim ffrwydr o gwmpas ardal y dacl fyd yn oed. Fi'n credu jyst waren gloi. Ni wedi bod yn siarad wrth thros am jyst waren gloi a cael y bêl nôl yn gyflym a ware ar top. Ond ni wedi ware tyn bach, ni cael siarad am ware chest yn nhw. Gyda symudiadau, pethau newid, gweld
Dy'r sgarmes ymwydol na'i sgwr ni, oedd yn sgarmes da, ni wedi siarad am hwnna, siarad am disgwyl a disgwyl am lle fydd ni'n gallu exploito. Elis, briliant. Gallu siarad. Ti'n mwynhau heno, llongyfarchiadau, na'n mynd ar mic. Chi yn y chweched tafle, a dyna lle maen nhw moyn aros. Reit, yma beth sydd i ddod ar S4C dros y penwythnos. Pêl-droed byw wrth i'r dre newydd, groesawu Aberystwyth i Bar Glathem. Bydd y tîm cartre yn ceisio osgoi yr un ffawd ac Aberystwyth sydd eisoes wedi disgyn o'r JD Premier. Rygbi byw nos Sadwrn o'r Swansea.com wrth i'r gwelch herio Leon yn rownd 8 ola cwpan her Ewrop. Daw tymor y brif adran i ben gyda gêm fyw o Stadiwm Dinas Caerdydd wrth i'r pencampwyr wynebu Llan Sawel. A'n gêm fyw nos Iau nesa yw Pen-y-bont yn erbyn Llanymddyfri. Pen-y-bont fydda nhw'n gobeithio, ar ôl y penwythnos fydda nhw'n gobeithio camu nôl i'r chwe ucha a chofiwch eich apwyntiau nos Fawrth. Hefyd, y Lloyd Lewis wedi ail ymuno a ni nawr, felly gwyll i ni gael dy sylwadau di o'r gêm. Oedd hi'n chwip o gêm, fel wedes di, i'r niwtral. Anodd rili gallu gweld lle y gêm yn mynd i fynd am ran heleth ohoni. Ie, yn sicr o'n i'n sôn ar dechrau'r gêm bod y dau tîm yn mynd i trio lledu'r pêl, chwarae rygbi agored, a fe welson ni hynny, ond beth sy'n mynd llaw yn llaw gyda hynny wrth gwrs gyda trio chwarae, yw mae lot o'n gamgymeriadau, lot o pêl yn cael ei troi drosodd, a o'n i'n gweld hwnna gymaint o weithiau ac i'r neutral, oedd e'n ffantastig i wylio i fod nhw'n. Ie, Pŵl wedi gweld i'n anodd trwy gydol y tymor i ennill yr ail hanner. Dim ond unwaith maen nhw wedi gwneud ni yn erbyn Abertawe. A mewn gwirionedd, gafodd y gêm i hennill. Falle yn yr hanner cynta, oedd Aberafon mor glenigol, didrigaredd gyda'i chyfleoedd. Ie, credu nhw. Dyma nhw. Mynd trwy sgarmes ymwydol, a o'n i sôn cyn y gêm yn byddu hwnna'n fod yn un o cryfderau Pontypool, felly Aberafon wedi dweud yn dda anralda na'r gêm, definitely balance i gêm nhw heno, ffordd o'n moyn ware, gofyn cwestiynau, lledu'r pêl, cicletraws am cais hefyd, a fi'n credu nhw'n llawn heiddi ennill heno, fi'n credu Aberafon, fi'n credu nhw oedd y tîm gorau, fi'n credu redyn o'r tiriogaeth yn well na beth nath Pontypool, a gathen nhw digon o cyfleoedd wrth wneud ni. Ie, ddim lot o tîm efo arfer yn cael goruchafiaeth fel yn y gêm gorffolor yn erbyn Pŵla. Ie, fi'n cytuno, fi'n meddwl mae ffaith bod ni wedi siarad amdano fe'n barod, ond gyda Morgan Allen, mae fe'n colled enfawr i'r tîm o ran rhoi Pontypool ar y trwydd flaen, a fi'n meddwl dyna oedd rhan o'r problem heddiw yn stryglo i adeiladu unrhyw beth off y pêl oedd nhw'n gael. Ond ie, fel wedodd Tom, Hancock i fi just cyn i ni fynd yn fyw, wedodd allwn ni wedi ennill y gêm na lot cynt na y cyfle reit ar y ddiwedd. Oedd y gêm wedi cael ei colli erbyn ni o fel ni'n siarad am y diffyg o cywirdeb falle a'r diffyg o cael ar y trwy blaen. Right, Lloyd, Ciaran, diolch yn fawr am eich cwmni chi heno. Pob lwc i'r gwelch yn rownd yr 8 ola, cwpan her Ewrop. Y gêm na'n fyw, cofiwch ar S4C. Y gêm gynta am hanner awr wedi 5. Ond dyna ni, llongyfarchiadau mawr i Aberafan. Heno ni wedi gweld y wyniaeth yr olwyr, pŵer y pac a peis gorau'r ardal. Dewch am y rygbi, aroswch am y peis. Welwn i chi'n fuan.